Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillah. Walhamdulillah. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in at-tahirin at-tayyibin. Wa ashabihil ghurril mayamin, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Siyadatul habaib asy-syurafa, wa sa'adatul umara'il fudala, wa li jami'il hadirin al-haiba'il al-idda, rahimakumullah. Usikum jami'an wa nafsi bi taqwallah wa bi ta'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fa nas'alullah subhanahu wa ta'ala an yahdiyana ila siratihil mustaqim, wa yaj'alana minal muttaqin, wa yudkhilana jannatahu jannatan na'im bihaqqi sayyidil mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin kaum muslimin muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mari senantiasa geutanyoe pujoe Allah Azza wa Jalla, nyang mana oleh Allah Subhanahu wa taala yang selalu senantiasa mencurahkan rahmat dan nikmat, yang selalu mencurahkan karunia dan inayah, taufik dan hidayah, sehingga geutanyoe dapat hadir nibak malam yang berbahagia nyoe. Mi dan ayah yang berbahagia, dubna le keu manusia-manusia nyang neupeuudeb meulata-lata di ateueh muka bumoe Allah Subhanahu wa taala, nyang namun bak udeb keuhidupan manusia hana neupeuduek nikmat iman dan nikmat Islam. Geutanyoe mak dan ayah yang berbahagia, tanpa talakée bak Allah Subhanahu wa taala, beugeupeulahé lé Allah bak saboh teumpat, nyang bak teumpat tersebut, yaitu daripada rahim ureuëng-ureuëng Islam dan jeuet keu ureuëng-ureuëng Islam. Mi, cucoba bayangkan, nyang malam nyoe meujeuleuba mandum, meunyoe lahé droeneuh bak Margaret Thatcher, kira-kira meujeuleuba peue meu-BH, Mi? Meujeuleuba peue meu-BH? Meu-BH. Meudum lahé hinoe Aceh bak ma geuislam, yah geuislam, na nyang model biek sampoh broh ikeue rumoh tan jeuleubah. Aléh na roh ié Margaret Thatcher. Nya, lahé di dalam bangsa Islam, tetapi berpakaian tidak sesuai dengan syariat Islam. Lahé di dalam mayoritas nanggroe Islam, tetapi tidak mempunyai prinsip seperti prinsip yang telah ditetapkan oleh Allah dalam syariat Islam. Ya, cupo. Kadang-kadang lé geutanyoe tameungui pakaian kon lé ngon pakaian ureuëng Islam, walaupun na tameuucap dua kalimah syahadat. Meunyoe lahé tideh di Amerika, ya wajarlah ngon kolor BH. Lahé tideh di Bali, ya wajarlah geutanyoe meulikak-likak peuadé-adé apa. Tapi i Aceh taduek syariat Islam, tapi keulakuan geutanyoe, peunampilan geutanyoe ka lagée peunampilan ureuëng-ureuëng kafé Yahudi dan Nasrani. Padahai Allah 14 abad nyang ka u likot neusampaikan, "Walan tarda angkal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Han akan pernah dipiôh kafé Yahudi dan Nasrani, dimita cara, dimita upaya agar generasi-generasi Islam, aneuëk-aneuëk muda Islam, shibran bi shibrin, zira'an bi zira'in, sejengkal demi sejengkal, sehasta demi sehasta, akan mengikuti millah-millah mereka. Makanya oleh karenanya uroe nyoe geutanyoe geubri nikmat oleh Allah, geubri geutanyoe sebagai ureuëng nyang beriman. Pertahankan imanmu, walaupun kaki jadi kepala, kepala jadi kaki, walaupun harus bersimbah darah, maka tetap pertahankan iman dan Islam. Nyoe keuh harapan nyang diinginkan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Timang nyan mi meutuwah ayah nyang berbahagia. Sayang keu agama, mak. Sayang keu syariat. I kamoe, mak. Uroe nyoe, di mana mimbar dakwah menyampaikan? Ka peumimpin geutanyoe, ka peumimpin arakatée dum. Bék lé geutanyoe lagée asée. Ka ideh peunyakét, bék lé geutanyoe peunyakét. Nyang beurokon beujuang amantu billah wa bima qalallah. Uroe nyoe hana lé mak dan ayah. Lam uteuen yue pajoh beupanjoe yue jih nyoe. Mandum peugah tapeujuang syariat Islam. Barô éh meureumpok apam basi, barô éh meureumpok kursi, barô éh meureumpok éh lam asé. Agama dicacah, syariat digoyangkan. Nyang keunyan peunyakét-peunyakét nyang peureuloh agama Allah. Maka bék rôh geutanyoe dalam golongan nyan. Amin. Amin. Tak yo neuseuôt amin. Na rôh utang. Selawat dan salam kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hana seuôt ku sallallahu alaihi wasallam. Hana geupeurunoe ya. Han tamong syeuruga sidroe ureuëng apabila kriet geupeugah Nabi. Artinya, kriet ketika tadeungoe nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, geutanyoe he teuhabah nam pucak. Padahai tinggai taseuôt sallallahu alaihi wasallam. Ya, maka watée tadeungoe menyebut nama Nabi neuseuôt sallallahu alaihi wasallam. Salawat dan salam kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang telah hijrah dari Makkah Al-Mukarramah menuju Madinah Al-Munawwarah demi tegaknya daulat Allah, demi tegaknya syariat Allah, demi teudongnya hukum Allah di ateueh muka bumoe Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga neupeujuangkan, neupeuhabéh harta, neumeurôh darah, sehingga neumeuapoh-apah, neumeususah payah, demi geutanyoe tarasakan nikmat dan karunia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka oleh karenanya, mak dan ayah yang berbahagia, takahai geutanyoe jeuet keu ureuëng alim yang mampu memberikan ilmu pengetahuan kepada umat, bangsa dan negara. Maka bék rôh geutanyoe golongan-golongan nyang peuklik, nyang peurô i mata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hai mak dan ayah yang berbahagia, Rasulullah igoe neupatah, gaki neumeudarah, bak neupeurjuangkan huköm Allah. Trok bak geutanyoe uroe nyoe, hai mak dan ayah yang berbahagia, tatem meureuloh huköm Allah, tatem meureuloh syariat Allah. Han weueh mak Rasulullah lagée nyan mak. Han weueh Rasulullah. Hana meumakna uroe nyoe tapeugét khauri mulod apabila geutanyoe umat hanya tapeudeuh lahé geutanyoe luar biasa tapeugét acara khauri mulod, tetapi buet siuroe-uroe geutanyoe tidak mencerminkan suri tauladan Rasulullah. Geutanyoe hana tacok contoh daripada Rasulullah. Keulakuan geutanyoe siuroe-uroe maksiat kepada Allah. Keulakuan tanyoe siuroe-uroe selalu mempermalukan Rasulullah di depan umat-umat yang laén. Malée Rasulullah mak, luar biasa malée óh watée neukalon neupandang umat nyang sebenarnya neupeugah di ateueh langét bak para malaikat. Luar biasa umat baginda Rasulullah. Tapi lé geutanyoe inoe hana pat geubanggakan lé Rasulullah. Maksiat merajalela di bumoe Seuramoe Meukah. Maka oleh karenanya mak dan ayah yang berbahagia, uroe nyoe mari ata nyan taperbaiki kembali. Mari ata nyan uroe nyoe sama-sama geutanyoe ikot majelis taklim. Nyoe keuh harapan dan cita-cita mak dan ayah yang berbahagia. Kemudian salawat dan salam kepada al dan sahabat beliau sekalian yang seiring bahu seayun langkah dalam membantu perjuangan Rasulullah, dan dalam membantu menyampaikan risalah. Salawat dan salam kepada seluruh para alim ulama, ulama tabi'ut tabi'in, ulama mutakaddimin, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin, ulama yang mukhtabar yang mantong na sidroe sapat sebagai sirajan munira, sebagai lampu penerang bagi geutanyoe bersama. Kemudian di likot nibak nyan, takzim wa takrim ulôn tuan kepada abu-abu gurée-gurée ulôn tuan ban bandum, baik pimpinan dayah, pimpinan majelis taklim, ya, neuplueng ju nyang bék neuwoe rumoh. Neulôb ju yuk-yuk geutik ngon ju. Insya Allah han bulut. Dan neukalon ju nyang teumbon-teumbon raya badan bacut nyan hinan neumeusom. Nyang bék neuwoe. Insya Allah siat teuk kai pirang. Ha, meunan. Rahmat Allah. Ha, bék neuplueng dari rahmat Allah. Kemudian, penghormatan ulôn tuan, neumeusom ilée, neumeusom. Ha, neu-eu jeuet pat-pat nyang jeuet, ilée bék bulut ka jeuet. Ha. Insya Allah rahmat. Mi dan ayah yang berbahagia, selawat dan salam kepada Pak Geuchik, Teungku Imum, tuha peuet, tuha lapan, tuha adat, tuha pakat, tokoh masyarakat nyang na lam gampông Blang Dalam nyoe. Jadi, lôn kalon di Blang Dalam nyoe Pak Geuchik luar biasa. Ya. Beda mak hai ngon Pak Geuchik daerah gampông lôn teuh. Lôn kalon bunoe Pak Geuchik daerah gampông geutanyoe, nyan hana meu ubé ureueng-ureueng, ubé geuplueng du. Neuplueng ju tinggai sidroe gulôi nyoe. Ai mak, Pak Geuchik daerah gampông lôn ideh. Nyan Pak Geuchik hana buet geulaén na uroe. Asai ka ijak awak nyoe meudua droe, ka geupeugah pengumuman. Pengumuman kepada masyarakat Gampông Blang Dalam. I geutanyoe eunteuk na vaksin. Hai gampông lôn ideh. Meunyoe nyang hana vaksin, péng BLT boh. pucông leumie jak cok. Geupike péng ma geukeubah. Geupike ata ma geukeubah péng nyan. Eh, Jeupau! Péng nyan tanyoe uroe nyoe kan tabloe Honda na pajak kan nyoe? Pajak nyan dikelola lé pemerintah. Tabloe moto icok pajak, tabloe lampôh icok pajak. Lawét nyoe trok lam kawen tang na icok pajak lawét nyoe. Pemerintah rakatée dong ya. Beudah cok pajak, péng nyan dikelola lé pemerintah. Ijeuet peugah bak miet pengumuman, meunyo hana pi, meunyo hana teumvaksin hana bi péng BLT malée meulimong tan. Di gampông lôn, di gampông lôn keudeh. Inoe aman insya Allah. Ya mi. Kaya ancam rakyat. Padahai ci seumiké deungon utak pakai lampu klep-klep pemerintah. Lôn galak kubeuna kan, watée kupeugah haba, Pak Camat beugeujak keunoe, Pak Geuchik duek inoe, bupati, gubernur beugeuduek ngon mangat kupeugah haba. Nyoe mudah-mudahan radio Mutiara FM beutrok haba lôn keudeh bak pemerintah ngon gleh utak bacut. Insya Allah, maka penghormatan paling istimewa lôn bri kepada radio Mutiara. Tapi bék yo, bék neuseukip enteuk. Sebab na ureuëng nyang yo geupeutroh haba takot idroe peulon ju. Hah? Maka bék lé neupeulon, neupeutrok haba nyan kuyue peugleh utak pemerintah bacut. Sabab nyang ka trok-trok keudeh dum bebe raya seureuba hana jeuet peugah lé. Kaya geuh. Ya takot hana ibi péng dayah lé, ibi péng bilék lé. Upak watée. Ngop keu ulama ngop-ngop keudeh. Pakon hana jeuet peugah bak rakatée nyan siat. Uroe nyoe ka dipaksakan rakyat dengan aturan yang luar biasa. Uroe nyoe lôn tanyong bak masyarakat bandum di gampông Blang Dalam nyoe. Ureuëng droeneuh, óh ipaksin na ikhlas neuh? Neuseuôt beukompak, na ikhlas. Hana neudeungoe hai pemerintah haram jadah. Hana masyarakat uroe nyoe nyang ikhlas dengan kebijakan-kebijakan yang tidak bijak. Lôn tanyong bak masyarakat uroe nyoe nyang na di gampông Blang Dalam nyoe. Ureuëng droeneuh malam nyoe neutheun vaksin gara-gara hai bi péng BLT peue ikhlas? Hana jeuet seuôt. Hana awak cok péng BLT nyoe. Hah? Neutheun ikhlas peue terpaksa? Nan deungoe pemerintah. Hana masyarakat yang ikhlas dengan kebijakan-kebijakan yang tidak bijak. Jadi peugah teu masyarakat uroe nyoe batat, peugah masyarakat meulawan pemerintah. Kamoe nyoe ureuëng taat huköm, Ahlus Sunnah wal Jamaah, mengerti tata huköm. Sehat itu pilihan, bukan paksaan. Bék neujak paksa bansa, meunyoe itheun alhamdulillah. Meunyoe han itheun ya masya Allah, terserah rakyat, ya. Bék geutanyoe tapuyo-puyo bansa uroe nyoe, hai pemerintah hai. Cut Nyak Dien, Cut Mutia, Teungku Umar, Teungku Tiro, deumeuroh darah, neupeuseulamat bansa, neukorban nyawöng, neukorban bansa untuk peuseulamat bansa bék dijajah lé kafé dan munafék-munafék. Pakon uroe nyoe pemerintah menjajah dengan sistem al-haqqu bila nizam wa yaqlibuhu batilu bin nizam. Kemaksiat, kebatilan yang terorganisir mengancam-ngancam rakyat, hai bi péng corona, hai bi péng BLT, hai bi péng PKH, hanjeuet meunikah meunyoe hana theun vaksin, hai mak. Mak eu. Meunyoe kée uroe nyoe ipeugah, alah ka lheueh kumeukawen. Hah? Ipeugah, meunyoe hana bi, meunyoe hana theun vaksin, nyoe hana meurumpok péng corona dan hanjeuet meunikah di kantô KUA. Mak, meulasah teupat, mak. Teungku Imum turi. Neujak bak Teungku Imum. Teungku Imum, nyang pat péng 500 ribée peunikah kée. Teungku Imum rhah geuteumé tugoe, meunikah aja teuka glah ikeue masyarakat. Nyang peunteng lahé aneuk keu aneuk bajeueng, ka nyo mi. Nyang peunteng lahé aneuk teu aneuk göt, ka nyo. Meuseu hana tameunikah bak kantô KUA nyan, ék sah nikah. Ha, peue pak usai lam uroe tarek man. Hana mampu teumakot pih. Ya mi. Nah, maka oleh karenanya, hai pemerintah, bék tacok kebijakan-kebijakan yang tidak bijak, Nyang uroe nyoe rakyat watèe iduek di telepon teungku mengeluh di mana-mana ka teumakot di leubeh yo ikeue aparat ngon yo ikeue malaikat maut. Nya, watèe i-eu aparat ka yo itamong lam gampông. Kiban cara nyoe ivaksin rata rumoh, rata jurông ka iseutôt daerah lôn idéh timu meunan. Ureueng ka trauma keuhai. Nanggroe geutanyoe, nanggroe ka merdeka, nanggroe nyang ka meudaulat. Apakah ho ka awak peureté-peureté partai nyang peujuang peugah untuk bangsa dan agama? Uroe nyoe rakyat ketakutan. Apakah DPR tidak punya pembelaan? Peue DPR meumada seungab mantong inan kantô? Pakon DPR tidak membantah, tidak melawan kebijakan-kebijakan yang tidak bijak, yang menyengsarakan rakyat, yang menyusahkan bangsa? Pakon ka utak lagèe utak Yahudi dum cara seumiké? Bangsa nyoe hai meutuwah, bangsa nyoe, bangsa neuh, kon musoh ma neuh. Bèk neujak ancam deungon ancaman nyang luar biasa. Sayang keu bangsa. Uroe nyoe lôn neupakat bak peumeurintah. Meunyoe hana item ikon majelis taklim peuteubiet sertifikat, yaitu sertifikat majelis taklim, nyang hana sertifikat majelis taklim, barô i meunasah bèk peunikah, hideh i kantô KUA bèk peunikah. Meunyoe kira-kira nyan keubijakan, setuju? Setuju? Saya setuju. Nan deungoe, Pak. Neupakai utak deungoe. Kemudian, uroe nyoe nyang perlu diatasi oleh pemerintah, awak piet sabe beuiteubiet sertifikat, kon sertifikat piet sabe. Beuiteubiet sertifikat anti narkoba. Sehingga, meunyoe kana sertifikat anti narkoba, maka meunyoe ijak meunikah, bèk tapeunikah, péng bantuan BLT dan péng corona dan sebagainya, bèk tabi keu jih. Nyan, kira-kira masyarakat meunyoe meunyan aturan setuju? Nan deungoe, Pak. Nan pakai utak, sabab bapak empak. Kah. Kemudian, seandainya pemerintah mau menerapkan aturan-aturan, meuseandainya hana ikot jamaah peugöt sertifikat siôn, bahwa sertifikat berjamaah, ketika nyang hana sertifikat berjamaah, maka ureueng nyan bèk peunikah di kantô KUA, bèk bi péng BLT, bèk bi péng PKH. Na setuju neuh? Angkeu nyan keu tanyoe sagai setuju, pemerintah gaya rakatée tu. Udah peugah apa? Nya kan? Nyoe keu nyoe keu sabe-sabe tapeugah hai bansa meutuwah. Droeneuh geuamanahkan jabatan, geuamanahkan keukuasaan. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyah. Setiap kamu pemimpin akan dipersoalkan, akan dipertanggungjawabkan apa yang engkau pimpin. Geutanyoe na keukuasaan, na jabatan. Deungon keukuasaan, deungon jabatan akan geupersoalkan oleh Allah. Ketika uroe nyoe ureueng kaya mak, hebat pangkat dua neuk ateueh bahu, kira-kira ék seulamat daripada malaikat Mungkar wa Nangkir? Ék seulamat? Ketika hayeue peungawal kiri kanan, ék seulamat daripada Malek Mawot? Ék seulamat? Apa yang engkau banggakan? Kau sehingga berani-beraninya menyengsarakan bangsamu, sedangkan kau, pangkatmu akan dihisab, dosamu akan diazab. Nyoe keuh mak dan ayah yang berbahagia. Ketika na jabatan BO, meu hana meupuet cap, kaya ancam-ancam ureueng. Meunyoe meuteumé tagilhok lam grup model-model meunan. Peue-peue rakyat, beutingat neuh keu jasa pahlawan. Pahlawan hana meunan. Pahlawan geupeuseunang até bansa geuh, kon geukhianati bansa. Nyoe keuh harapan dan cita-cita geutanyoe. Mudah-mudahan pemimpin nyang zalim beugeulaknat lé Allah. Mudah-mudahan tameulakée bak Allah, pemimpin nyang zalim beugeulaknat. Pemimpin nyang zalim beugeupeumaté beubagah. Bék lé seungsara bansa donya dan akhirat. Amin. Amin. Nyoe keuh meunan. Nyang yo-yo ka jeuet jak woe. Nak woe juga di ujeuen. Nak pun jak duek inoe. Kemudian, Beureh that Pak Geuchik inoe. Mudah-mudahan beupanyang umu. Ha, meunyoe berkhianat dan meulakée bak Allah, beuitat geulanteue. Amin. Nyoe hai. Hana sayang keu bangsa bacut pih. Bangsa sebenarnya mengeluh, hana teu'oh peugah mengeluh pih lé. Weueh bangsa, tapi hana lé. Até nurani hana lé bak pemerintah geutanyoe teukadang-kadang. Ibi makanan keu geutanyoe péng BLT ngon PKH kan peureuseh lagée bi ureuëng bi ong geurundong keu kaméng. Lé bi ong geurundong ikoh takue teuh. Inan ngon teuvaksin ibi kosmos, peuék umrah, ék geuntot geuh meunyoe meuteumé ék. Kadang babaki reuh ngon vaksin. Nyoe. Nyang kan ibi hadiah ka peureuseh lagée awak drop kaméng ibi ong geurundong. Lé pajoh, i kaméng ikot gok-gok akai pak nyan geubi ong geurundong gohlom. Lé pajoh ong geurundong, tak gorok leher sampean. Ka keumah teuh. Ya. Ha, neu. Nyang keujeuet geutanyoe bék teupeungeut ngon gara-gara ibi hadiah. Meunyoe hana sesuatu, ada apa kok bisa dibi hadiah keu geutanyoe? Nyoe lé tapeugah eunteuk ka troe. Janji deungoe, peureute-peureute bijéh munafék tu. Asai ka trok, ka trok laporan keudeh. Yo, ka na bu teuba inan. Na intel malam nyoe. Neukirém saleuem lôn siat. Keuneuk tuwah bak talak sigoe. Mudah-mudahan bék jeuet keu peumimpin-peumimpin intel-intel Fir'aun. Mudah-mudahan beujeuet keu intel-intel Nabi Musa. Amin. Yang selalu membela bangsa dan agama. Nyoe keuh harapan geutanyoe. Geutanyoe sitok-tok saja ijak keunoe peureuseh lagée wasiet kan. Biasa, oknum-oknum intel blah deh laôt. Nyan mi ijak bak jak deungoe ceuramah-ceuramah geutanyoe, sipue sagai jih, lagée wasiet keunan. Wasiet nyoe lôn tanyong bak ureuëng nyang maén bola. Iplueng keunoe, iplueng keudeh, peue tai mita? Peue tai mita? 2 jeuem teungoh tapeugah haba, teutap salah mita, ka, ya? Nah, neu. Bék neupiké gét that. Tabela bangsa uroe nyoe. Walaupun kamoe harus berhadapan dengan mafia-mafia yang berpangkat, maka tidak akan pernah mundur setetes pun. Walaupun ancaman, ribuan ancaman, tidak akan pernah gemetar demi bangsa dan nanggroe lôn uroe nyoe. Maka lôn sabe lôn peugah. Uroe nyoe dipeugah lôn brok akai, ipeugah lôn mengkritik pemerintah. Padahai kon ingin mengajak, tapi 'oh tapeugah gét-gét keu punyueng i. Summun bukmun umyun fahum la ya'qilun. Lheueh keu buta hana akai lom. Mi tapakée ubé raya han deungoe peugla-peugla droe. Sangkira bék peugla-peugla droe mangat tapeugah. Kiban geupeugah lé Allah dalam Al-Qur'an, "Wa laqad dzara'na li jahannama katsiran minal jinni wal insi, wa lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, wa lahum adzanun la yasma'una biha, ulaika kal an'am, bal hum adall." Kebanyakan singoh jin dan manusia dalam neraka Jahannam. Pakon? Karena mereka punya hati. Artinya hati mak kon hati biasa. Meunyoe hati biasa lôn tanyong bak leumo na iduek. Na iduek até biasa bak leumo? Até lu. Na iduek até nyan bak bui? Até. Na iduek até nyan bak asèe? Até a. Tetapi manakala manusia yang punya hati, tetapi hati hana ipakèk, maka leubeh hina daripada asèe, leubeh hina daripada bui. Soe peugah mak? Neueu eunteuk seulambong ayat. Bèk pike eunteuk peugah lôn kujak keu peumeurintah asèe. Walaupun meunoe jih, geuibarat lé ureueng tuha, gèt tapeulara asèe item lé bui, daripada tapeulara ureueng nyang lagèe asèe. Mamai lheueh. Rakyat-rakyat deungko. Pakon? Gara-gara tapiléh peumimpin-peumimpin nyang hana ingat keu bansa dan lagèe a, nyan lôn hana kukheun. Ya, meudaleh keu lôn. Ka, sangkira ipakèk até nurani, até nyang mau berpikir, mencintai bangsa dan agama bukan cuma lewat kampanye. Jadi kebanyakan geutanyoe lewat kampanye. Jadi meunyoe peugah sayang keu bansa, sayang keu rakyat lewat Pakon han lewat nyoe ié beureutoh ié keunoe. Meunyoe rot keumah dah. Kah, meunyoe tanyoe cinta keu bansa, teuntée saja tasayang keu bang, bék tapaksa, bék tapiôh-piôh bang. Oh, iteun, alhamdulillah, iteun. Ka keuh kiban galak masyarakat, ya. Oh, keu masalah hana taneuk bi péng BLT, ka keuh hana tabi, keupeue nyang tapiôh-piôh mak. Jadi sebenarnya harus berpikir yang baik geutanyoe terhadap rakyat. Kita tidak bisa hidup tanpa masyarakat. Hana jeuet tameudeb tanpa masyarakat. Jadi bék seakan-akan geutanyoe tidak membutuhkan masyarakat. Geutanyoe peureulée keu masyarakat. Uroe nyoe daerah lôn keudeh u timu keudeh. Ka model ancam-ancam hai bi péng, hai bi bloe gah. Meunyoe inoe meususah tan mak binéh uteuen nyan si uteuen mandum tapeucok kayée bu kayée. Hai teupeu meunyoe hana tabloe gah nyan hana pajak kas negara, gasien di kuloe lai Cina, hana teupeu nyan. Oh, watée ka gasien nanggroe, ho ijak, ho bak soe mutang. Oh, watée mutang bak Cina. Nyan nyang bebe brok ulée barô céh, barô lahé, payah tanggong utang 25 juta sapo. Pakon? Karena kas negara hana lé ka gasien. Pakon? Karena rakyat uroe nyoe ineuk uroh SIM, hana surat vaksin. Watée taneuk uroh SIM, ka ipeugah beuna surat vaksin. Oh, watée ka hana surat vaksin, akhé ujong-ujong. Akhé ujong-ujong, ipaksakan vaksin, hana tem vaksin, ka keuh maté pajak, oh, watée tajak bak jalan, idrop Honda. Akhé jih tanyoe buet ilheur cit. Kiban lé cara jiseumiké. Jiseumiké beugét uroe nyoe. Nyoe meusaboh uroe nyoe hana taeu nyang keunong peunyakét meuwak-wak inoe ka hana. Cit hana mai piôh-piôh sagai. Lalu nyang ipeugét ulama sebagai iklan, ngat lagot ubat. Ipike jih ulama nyan tukang peugét-peugét iklan 'oh uroe. Nyoe ban-ban model peukateun, kiban lé ka bansa lôn. Peu kheueh nyoe hasil peujanjian MoU Helsinki? Meunyoe nyoe peujanjian MoU Helsinki bereh, na generasi bansa geutanyoe bijéh peunjajah. Ya? Meunyoe nyoe peujanjian MoU Helsinki nyang dirasakan lé bansa geutanyoe keuseungsaraan, nyang dirasakan lé umat nyoe keususahan, maka peujanjian MoU Helsinki adalah ancaman bagi kehidupan bangsa dan agama. Oh. Jumlah seudeukah dari gampông nyoe, 1.343.500, bak na 500 siôn. Nyan lhèe toh nyang jok 500 cit peutunyok jaroe. Seubeunarnya hai mak, lôn tuan kan keuneuk lakèe cit bunoe, man hana kujak lakèe lé, ka lheueh-lheueh lakèe, mam nyang geujok jeuet cit kan. Na teuk tapeugah haba lom jeuet mi. Jadi, lôn tuan na lôn buka dayah bèk di Simpang Mamplam Bireuen. Jadi, hai ka neukalon keudroe neuh. Ilôn meunyoe ijak peumeurintah jak jok péng han kutueng. Pakon? Kon hareuem. Kareuna meunyoe jak jok, jak peugöt syarat nyoe, peugöt syarat jéh, leubeh göt lôn lakèe bak masyarakat. Walaupun masyarakat ijok siribèe dua hana iboh syarat. Ka nyoe mi. Nah, maka oleh karenanya lôn buka dayah di Simpang Mamplam Bireuen. Jadi di sinan saat nyoe memang teungoh lôn neupeugöt balè. Jadi kadang-kadang na neuleubeh raseuki neubi lé Allah, jeuet neutulông bacut-bacut sapo, walaupun ka lheueh. Meunyoe meuseudeukah sibeuleu-leu hana peue-peue. Nyoe, oh, keu lôn, oh. Oh, alhamdulillah, ka geujok keu lôn, berarti bèk benteng lé. Mam nyang keuneuk jok lom untuk leubeh hana peue cit. Nah, ka mi. Jok jamok, soe ka peukeunong lôn. Mi dan ayah yang berbahagia, penghormatan ulôn tuan kepada panitia nyang ka meususah payah, dan mulai baroe ka geutelepon lé panitia teungoh sibok geupeugöt lampu-lampu blek-blek nyoe. Sampai trok yaho, sampai geuceurita bunoe hana geuéh. Maka tameulakèe bak Allah Subhanahu wa Taala, mudah-mudahan deungon tapeurayeuk uroe lahé Nabi, beugeupeuamphon segala dosa, beugeupeumu-dah rezeki, beugeupeuseulamat iman, dan mudah-mudahan beubagi nyang gohlom meukawen beubagaih meurumpok jodoh, jodoh nyang soleh, nyang soleha, nyang taat keu Allah, nyang cinta keu syariat Allah. Dan tameulakée bak Allah nyang ka lheueh meukawen, mudah-mudahan beulahé aneuëk nyang soleh dan soleha. Amin ya rabbal alamin. Mi dan ayah yang berbahagia, nyoe ujeuen ka ipirang. Nyoe adak neuduek lam ié hana peue, hana beungéh, sabab kon lôn. Nyoe su ka kureueng-kureueng jih, kureueng stabil bah. Raya that musu bunoe, piyo-piyo ureuëng bunoe. Mi dan ayah yang berbahagia, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neusampaikan kepada umat, kepada sahabat, neusampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bak sahabat, neukheun lé para sahabat, "Qad 'allamana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kulla syai'in hattal hara'ah." Kamoe geuajarkan lé Rasulullah segala aspek kehidupan, baik kehidupan berbangsa, beragama, bernegara, dengan aturan Allah dan Rasul-Nya, hattal hara'ah, sampoe bak masalah urusan toh ék geupeurunoe lé Rasulullah. Ai mi, neubayangkan seandainya hana geupeurunoe lé Rasulullah teuntang masalah rhah ék, kira-kira awak Amerika irhah ék ngon ié peue ngon tisu? Ngon ié peue ngon tisu? Kiban ipleu? Ha, pakon? Karena hana aga. Nyang lucu lom, Islam, tapi hai deyak beuet. Model tu iya, ya, dan bak binéh jalan, ya, ék ngon moto kadang sering lôn eu moto-moto rayeuk, ha. Muphom? Model seupôt bak geurundong. Celok bak thon. Nyan bacut taho ngon blah adé. Nyo ka? Nan eu-eu ka? Biasa teungoh hék plueng-plueng main bola keunan. Ci, cuba sagoe lapangan. Nyang goe eu hana meurusan deh. Beureuséh lagée ata peugah. Hah? Ya, nyan ata keubiasaannya hana gét. Bék bak geutanyoe. Kadang-kadang lheueh tông ié seupôt bak geurundong dua goe saho, beudôh tamong lam meuseujid seumayang. Hék mantong pula pingkui, geukheun lé malaikat, "Eh, peue jak fitnah inoe? Keudeh bak teumpat fitnah keudeh kajak, bék inoe." Hék mantong. Ureuëng nyang jahé mak, dua boh desya meurumpok geubri lé Allah. Nyang peurtama desya jahé kareuna hai teuh jak beuet. Nyang keudua desya jih desya ulok-ulok Allah, ulok-ulok Tuhan. Gara-gara hana jak beuet, hana muphom cara ibadah, ibadah seumayang. Ipula-pula pingkui kiban nyang jeuet di, akhé jih ureuëng peuulok-ulok Allah. Ha, maka inoe tanyoe na majelis taklim. Na geubuka balée beuet lôn deungoe bunoe dayah ka dua boh. Nyan dua boh dayah bék sampai payah peulara manok potong cuma balée. Nyan, leubui teungku payah lah peci deh bak binéh labang. Cok balée peulara manok potong. Pokok hana awak jak beuet lé. Nyan, padahai geupeugah, tarkut ta'allum kabair. Tinggai beuet desya ra. Geutanyoe aneuk tateupeue lé jak beuet. Droe tahan tatem jak na bangai. Kobra. Geuteupeue geuseuôt lam keudroe, bangai. Dah, biang dia apa? Ya, maka beucarông geutanyoe. Beuna majelis taklim, majelis taklim ka na beutatem ya, supaya bék desya. Udeb lam donya siat sagai. Udeb lam donya nyoe siat lé geutanyoe di antara azan dan iqamah. Lheueh lahé teuh lalée taduek-duek siat donya. Kalian tutup mata tawoe bak Allah. Jadi watée ka trok keudeh lam kubu geutanyoe harus berhadapan dengan malaikat Mungkar Nangkir. Watée trok keudeh lam kubu geutanyoe harus berhadapan dengan malaikat yang selalu geutanyong persoalan-persoalan geutanyoe watée masa udeb geutanyoe lam donya. Maka oleh karenanya geupeugah lé Rasulullah bunoe, segala aspek kehidupan harus punya suri toladan daripada Rasulullah, baik geutanyoe dalam rumah tangga, dalam berbangsa, beragama, harus punya aturan-aturan yang telah ditetapkan oleh Al-Quran dan Sun. Bék geutanyoe konstitusi tajadikan bagaikan ayat suci, KUHP tajadikan bagai sunnah Rasulullah. Itu adalah sebuah fitnah dan fatamorgana tentang kehancuran bangsa dan negara. Hai, daerah Geumpang nyoe na gunong meuh? Na, ka nyoe? Meunyoe dubnoe gunong meuh, kekayaan geutanyoe, sangkira nyang diterapkan huköm Allah, maka inoe gampông nyoe kon lagée nyoe meulasa. Nyoe meulasa teuh taeu gunong meuh weueh teuh. Peureuseh lagée utôh keureuja awak gob rumoh gob bée-bée raya, peugöt rumoh droe, pat luya aju. Teungku meulasah bunoe, ya Allah, kutanyong lom bak ureuëng nyoe bunoe. Pat meulasah rah, bak binéh jalan gob geupeuduek dakwah. Engkeu nyan meulasah teungku, meulasah lagée rumoh ureuëng inong janda tuha maté lakoe. Weueh, taeu meulasah na. Teungoh ban pih. Ureuëng gadôh geupike keu rumoh droe geuh. Padahai geupeugah, "Man bana masajidallah, banallahu baitan fil jannah." Soe mantong nyang membangun rumah Allah, membangun majelis taklim, membangun tempat ibadah, membangun tempat sembahyang, maka banallahu masjidan baitan fil jannah. Geupeugöt singoh lé Allah masjid dalam. Ha, geupeugöt masjid, geupeugöt rumoh. Rumoh geupeugöt lé Allah lam. Nyang keujeuet bék yo-yo, ureuëng nyang beriman yakin. Nyoe lé kupeugah haba malam nyoe bék singoh nyoe meudua thon teuk mantong lagée that. Nyoe kujak along, kujak along, kupeugah keu balée along. Nah, bék na lé lagée nyoe, insya Allah beumubah. Gunong Meuh bibit raya, Pak. Neujak ramé-ramé ni aku haju. Kami udeb geutanyoe harus mempunyai suri tauladan daripada Rasulullah. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Geutanyoe harus memiliki uswatun hasanah, suri tauladan daripada Rasulullah. Uroe nyoe dipropaganda oleh liberal, sekuler, plural. Awaknyan dipropaganda dijadikan Islam moderasi beragama. Nyoe keuh nyang berhati-hati lé geutanyoe hai mak dan ayah nyang berbahagia. Ka dipeutamong dalam peumikiran geutanyoe bansa uroe nyoe. Suatu peumikiran cineue ka teujadi peugohlom ata nyan. Dan moderasi nyan berbahaya peue hana. Nyoe keuh nyang peureulée taneuk buka mata umat. Nyang peurtama uroe nyoe, moderasi beragama seakan-akan nyang tapeugah haba teugas di depan umat untuk peuseumangat umat, peuseumangat jiwa agat bék lé teungeut. Geutanyoe beujaga mandum teuntang bagaimana penjajahan yang dilakukan dengan sistematis, harus bangkit melawan kebijakan-kebijakan yang tidak bijak. Karena uroe nyoe nyang dakwah lagée dakwah ulôn tuan dianggap radikal dan ekstremis. Tetapi uroe nyoe, Islam seakan-akan dibungkus dengan bungkus yang luar biasa. Jak u gereja jak selawatan, itulah Islam rahmatan lil alamin. Nyang keu model meunan Islam. Meunyoe model-model meunoe nyan Islam radikal, Islam ekstrem. Meunyoe nyang model jak meuseulaweuet-meuseulaweuet lam gereja, dari gereja jak meuseulaweuet, jak meulagu rohani lam masjid, itulah toleransi. Padahai nyan hana geupeubuet lé Rasulullah, padahai nyan hana geupeurintah lé Rasulullah. Seakan-akan di-framing oleh mereka. Meunoe keuh syariat Islam nyang beutôi. Sehingga neukalon uroe nyoe Habib Rizieq, neuturi Habib Rizieq. Deungon alasan corona keurumunan idrop. Nyang ikoi nyan siat keurumunan hana idrop. Sabab presiden. Meunyoe Habib ulama idrop. Sabab yai, pakon yai. Nan deukon pakon yai Habib Rizieq awaknyan. Indonesia nyoe paleng diteumakot keupada zuriat keuturonan Rasulullah nyan. Nan deukon pakon yoi. Hana. Nyang keu model-model kèe peugah haba. Model pakat lho ju meunyo hana bèrèh. Hah? Artinya keuneuk pakat bansa untuk peugöt huköm Allah. Jadi untuk keuneuk pakat geutanyoe peudong huköm Allah. Untuk peudong syariat Allah. Walaupun harus masuk penjara. Pakon? Nyang geucanangkan, nyang geusampaikan adalah kalimah Allah. Nyang geuajak geutanyoe untuk ayat suci di atas untuk peudong huköm Allah. Makanya awaknyan teuma, Pakon teumakot? Jawaban ka lheueh geutuléh dalam Al-Qur'an. "Wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzalallahu wa ila rasul, ra'aital munafiqina yasudduna anka sududan." Apabila engkau katakan kepada mereka, geupeugah lé Allah, "Hai Muhammad, ci peugah siat nyan bak kawöm-kawöm nyan na, DPR, MPR, legislatif, yudikatif, eksekutif, nan teupeue nyan?" Hana teupeue? Hana. Kok ngeut goe gampông nyoe? Hana teupeue? Legislatif, oh, teupeue jeuet. Jeuet peuleumah jaroe nyoe, kubi péng moe bai. Bak teuôt teupeue seumangat keudeh. Ka. Padahai awaknyan nyang merancang undang-undang, yang menciptakan undang-undang, yang menjaga undang-undang, yang menerapkan legislatif, yudikatif, mereka yang punya wewenang dan kekuasaan. Padahai mestinya pemerintah yang mayoritas Islam di nanggroe Islam harus menciptakan kanun syariat Islam secara kafah. Ubuk kafé. Kafé nyan tawak nyoe. Islam syariat kah? Bagaimana cara menerapkan syariat Islam kafah? Jadi, Islam kafah nyoe taterapkan sesuai dengan aturan-aturan Allah. Tanpa syariat Islam, bék harab Aceh nyoe göt. Pakon Aceh padub reutôh thon nyang ka u likot sukses dan jaya? Mari kita ulang kembali sejarah. Nyoe nyang peureulée geutanyoe buka mata umat uroe nyoe. Sangkira peumimpin na utak item teumiké keunan, insya Allah göt. Neueu eunteuk lôn peugah. Nyang peurtama, Aceh jaya masa Sultan Iskandar Muda. Pakon, Mi? Pakon Aceh jaya masa Sultan Iskandar Muda? Karena nyang neujalankan huköm Allah, syariat Allah, lagée kheun Al-Qur'an. Contoh neueu lôn kalon. Ibeudôh i Ceumeucue, trok nisab. Geucok geubloe modal parang tajam sikrek, padum sikrek? Inoe parang padum sikrek? 100 ribée. Na i Ceumeucue meu-15 droe. Lheueh takoh jaroe kira-kira pancuri laén, jeuet Ceumeucue. Jeuet Ceumeucue. Payah teumiké siribée goe. Jaroe ngon hana lé, hana peue gara-gara, keumah teuh. Ya kah? Oh, watée ka mutong jaroe, laén ikarat. Laén itijeuet. Oh, watée ka hai jeuet uroe nyoe, lôn tanyong uroe nyoe. Seluruh Indonesia na masyarakat 275 juta droe. 275 juta droe, taroklah lam peunjara 20 juta droe. 20 juta droe kan di Aceh tok, bèk na pakai awak Aceh, awak Aceh göt-göt, namanya ideh sabab. Ya, sigoe-goe teubiet lé 15 ton sabu ka. Na bakat ureueng Aceh memang. Cak bereh dah na, nyang bereh. Dipakat mama ilok. Ka. Watée tahitong uroe nyoe, mari hitong sama-sama. Uroe nyoe pemerintah harus mengeluarkan kepada, peukheun kepada ureueng nyang lam peunjara sidroe-droe 50 ribée. Meunyoe 50 ribée sidroe-droe payah bi eumpeuen keu ureueng lam peunjara 20 juta droe, padum triliun mi? Na jak kula inoe. Gara-gara ivaksin maka jih hana jak kula lé meusaboh pih. Jinoe ivaksin rakang ka hana. Ya, padum mi? 1 triliun. 1 triliun harus per hari mengeluarkan uang oleh negara kepada ureueng-ureueng perampok dan pencuri dalam penjara. Maka jeuet gasien tanyoe, ya. 1 triliun uroe nyoe harus mengeluarkan biaya dana untuk memberi makan pancuri dan perampok lam penjara. Nyang kira i pancuri bunoe, i Ceumeucue, takoh jaroe, padum modal? 100 ribée. Tabeudôh tacok péng nyang 1 triliun nyan, tapeugöt tambang meu saboh ideh. Ibeudôh ubena awak gampông Blang Dalam nyoe jak keureuja keunan, makmu peue han. Kira-kira beungoh ijak seupôt iwoe, ai teumé Ceumeucue. Bapaknya teumé pike keu Ceumeucue. Ibeudôh beungoh. Lheueh seumayang suboh ibeurangkat keudeh. Trok keudeh ka teungeut, lheueh keureuja, iwoe keunoe teungeut, yeh. Teungoh beungoh ikeureuja lom. Iteumé pike keu Ceumeucue. Seakan-akan di-framing oleh Iteumé main chip. Iteumé main judi. Iteumé peubuet maksiet. Iteumé jak-jak ngon inong. Apa ni iteumé dah? Beungoh ijak seupôt i. Seulamat syariat pahan. Mana kira-kira pemerintah nyang pike lagèe nyan? Pane na utak. Ya, Mi. Kira-kira itamong lam akai pahan. Kemudian ureueng meuzina, ka jeulaih jih meuzina, tapi bèk neujak lom. Bèk lagèe model gampông lôn idéh, nyang geukheun tajasus. Ureueng lom-lom gob meuzina hareuem. Dosa leubeh rayeuk ureueng lom ngon ureueng zina. Kan dikon pakon yo. Hana. Kon. Han geubi lom. Mangkiban cit. Peugöt aturan lam gampông. Meunyoe jih na aneuk agam, aneuk muda, ibeudôh ijak bak rumoh aneuk dara, peugöt jih aturan, hanjeuet jak. Meunyoe keuneuk jak, jak aju siat, 2 minét, bèk kateumé buka bajèe, lheueh nyan jak woe aju, ba mama keu ba ayah-ayah singoh meukawen. Nyan na bèk kajak gampông kamoe, han lagot aneuk kamoe, kiban han lagot. Jodoh nyang gèt akan geubri keupada nyang gèt lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha, meunyoe lakoe, meunyoe aneuk geutanyoe uroe nyoe hana cukèh-cukèh, peurumpok lakoe nyang hana meucukèh. Ma meunyoe uroe nyoe ka hék luek-luek, meurumpok lakoe cit kawat caluek-caluek. Nyoe. Nyang keujeuet, ureueng inong pih beuna teumike. Pakèk utak lampu klèp-klèp bacut. Kira-kira ibeudôh ijak keunoe. Itu ibloe saté nan bak simpang, bak simpang peue keunan? Bak simpang Geumpang na. Bak simpang Uruek na. Ha, simpang Uruek. Ibeudôh icok ibloe saté. Ibeudôh mai tukang saté sagai. Ibeudôh iba karena hinoe hana toe binéh laôt, iba keudéh u Beurunun keudéh. Trok keudéh puwék-wék, puwék-wék lam bak seukée, kai peulom lam bak seukée keudéh. Watèe lé peulom lam bak seukée, icai puwoe. Trok keunoe rumoh raya pruet, soe malèe pih. Ha. Oh, raya pruet aneuk droe aneuk. Soe malèe. Mai, yah hai ganyang. Oh, watèe sakét nyawöng tarohan, lahé aneuk bajeueng bak peucéh nyan. Soe sakét mi? Na sakét agam. Nah, soe tanggong malèe? Nyang agam. Kon. Nyang peurtama payah tanggong malèe lé geutanyoe ka raya pruet aneuk teuh lakoe tamupah. Aneuk-aneuk jinie, gohlom kawen ka na aneuk miet. Lahé, sakét. Ya agam ka lheueh buet, ka lheueh akai. Lé peumangen ngon gob, ibeudôh, ipeutak angén keudroe. Beudôh tanyoe inoe tanggong teumalèe. Hah? Aneuk geutanyoe dudoe watèe neuk meukawen lé agam laén payah seumiké siribèe goe. Pane lom hana lé tutôp keupeue teuh, hana neuk ba. Ya, Mi? Ha, meunyoe meunan berarti singoh neujok bak agam, insya Allah. Hai Teungku, nyang trok keunan kan Teungku nyoe keu Teungku, hana geuteupeue culok lé jakrong teuh. Mubuet ju. Kami. Maka oleh karenanya, pemerintah harus menegakkan syariat Allah. Mah item sagai. Kemudian dubna seulamat bansa ngon agama uroe nyoe. Ngon gara-gara ipeudong huköm syariat Allah. Uroe nyoe geutanyoe, 'oh watèe ka teudong huköm Allah, geumeujanji lé Allah, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau, lafatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ard, walakin kadzabu, fa akhaznahum bima kanu yaksibun." Seandainya penduduk saboh nanggroe ditem beriman dan bertakwa kepada Allah, maka sungguh geukheun lé Allah geupeutreun keubeurkahan daripada langét, geupeutreun keubeurkahan daripada bumoe. Uroe nyoe awak kueh méuh cukôp ramé. Na nyang maté lam tanoh sapat ngon méuh deh, hana meupat gleh. Hana meuteumé méuh. Na nyang uroe nyoe ka geukueh méuh. Na nyang uroe nyoe geukueh gah. Teutapi hana keukayaan nyan. Janji Allah bunoe. Seandainya, seandainya ditem beriman dan bertakwa, item teudongkan huköm Allah, syariat Allah, maka sungguh geupeutreun keubeurkahan daripada langét dan daripada, tapi imeudusta. Bahkan ulama harus didrop pakon. Hei, wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzalallahu wa ila rasul. Apabila engkau katakan kepada mereka, "Ayo terapkan hukum Allah, jalankan syariat Allah," maka ra'aita, saksikanlah wahai Muhammad, al-munafiqina yasudduna anka sududan. Mereka akan berupaya keras, berupaya tegas untuk menghalang, menghadang agar syariat Islam bék jalan. Nyan neukalon. Diupayakan lé musoh-musoh Islam, lé kawöm-kawöm munafék, lé kawöm-kawöm liberal, diupayakan huköm Allah bék jalan, maka dikirém lonte keunoe u Aceh. Supaya peue nyang pejabat-pejabat ngon lalée ngon apam Holland. Sehingga peumimpin geutanyoe lalée jaroe lam kréh. Inggik-inggik meunan. Meutali HP. Pakon hai pike keu agama siat? Pakon hai pike keu bansa siat? Apa ni, man? Meunyoe jaroe model nyoe, hai. Nyan na peulumpo syariat Allah, tatu'oh jok karakter ureuëng. Ikheun lé peumeurintah di Jawa. Aceh nyan meumadang ngon tabi éh bun-bun ka lalée. Nya. Nyan lé meujanji MoU Helsinki, padum thon kah? Padum thon kah? Padum thon? 17 thon, pui kureueng, na nyang teungeut. Ka 15 thon hana terasa. Ujai ié lé. 17 thon ka perjanjian MoU Helsinki, hana glah-glah. Sabab ureuëng Aceh meunyoe bak muprang carông, bak politik ngi-ngi. Paket C, peue teuma? Model lewat ngon paket C. Trok keudeh tuléh up to you, teken ju. Masalah padahai peubloe ma geuh ngon jrat ma geuh. Mubu ju. Nyang keujeuet tanyoe meunoe anti ngon politik. Watée politik gob, politik tanyoe. Meutinggi-tinggi teuk nyang keu lalée ngon aspal binéh jalan glé tanyoe na ka. Peugöt lé lalée Pak Geuchik ngon Teungku Imum layang ngon proyek binéh lueng keunan. Sigoe-goe lé geupeugöt lueng, rhot lé aneuk miet keunan, maté lé aneuk miet meudua droe, teumiyueb lé. Raseuki lé awak gampông meuteumé pajoh kuah kuneng. Nyang keu model-model meunan tiep-tiep uroe seupôt. Pajan maju agama? Pajan maju syariat? Agama sit tapiké. Maka oleh karenanya geutanyoe nyoe uroe nyoe sama-sama mandum tacinta keu syariat Islam. Meunyoe kira-kira hai tem peudong syariat Islam uroe nyoe, peudong keudroe. Na pakat? Na pakat? Kiban teuma Teungku tapeudong syariat keudroe teuh? Nyoe kupeurunoe, rata gampông kupeurunoe, brok akai ka keubrok keudeh. Taharab bak rakatée nyan si hai tem peudong syariat Islam. Beudroe teuh uroe nyoe. Meupakat nyoe, nyoe sabab meunoe hai tapeugah ladôm Teungku Imum ngon Pak Geuchik até ka rhot até aneuk droe ka hana si. Nyan hai talé hati. Nyan, watée taneuk pakat nyoe meuteumé ureuëng ka jeulaih meusinah, tapi bék na aluem. Na daerah gampông lôn ideh. Luem lé. Nyang karab-karab, kai buka bajée kaprek lé. Nyan duek-duek watée siluweue tadrop ngon na barang bukti. Preh siluweue ngon buka bajée lé ngon tadrop na barang bukti. Padahai nyan desya, nyan hareuem, nyan mungkar. Ban awai kon ju cegah. Nyoe hana lheueh drop. Tanggong malée. Ideh daerah lôn deh 5 juta tanggong malée. Lheueh bloe kaméng saboh, bloe breueh meuseudeukah ateueh kawöm meulasa. Nyan sama-sama awak pajoh bui mandum. Droe bak Teungku Imum pajoh bui. Nyo kah? Na i gampông nyoe meunan. Nyoe na neucok Teungku Imum neutanom langét, neuteumiyueb keudeh. Pane nyoe meunan geupeurunoe lé Rasulullah. Geutanyoe harus takalon nyan mungkar, "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair, ya'muruna bil ma'ruf, wa yanhauna 'anil munkar." Harus na di gata ureuëng-ureuëng yang mengajak manusia kepada yang ma'ruf dan menghalang manusia daripada perbuatan. Uroe nyoe ka le aneuk inong bak TikTok tu nyang ramé nyoe. Nyang turi-turi lôn bak TikTok ramé nyoe. Ipeugah, "Ikei hai ku Teungku nyang gadôh bak geuteumeunak." Nyan na, cuba tengok jaroe, na lam kawan. Ma uroe malam nyoe hai jeuet komen lé untuk tuna bak mi. Ci kheun malam nyoe tuna. Kah? Jadi, watée tapeuingat, hai dara, nyan pakaian nyang ka sôk ka goyang bak media ka peuleumah aurat, nyan sama deungon kah teungoh ka undang bala. Allah geupeugah, "Zaharal fasadu fil birri wal bahri bima kasabat aidin nas." Walau, cuba geupeugah lom. Apabila telah terjadi kemungkaran, apabila terjadi kerusakan di ateueh muka bumi Allah karena ulah tangan manusia. Beudôh uroe nyoe pamer aurat luar biasa di media, diah ngon mai hing-hing mantong. Eh, ceupau! Itu adalah perbuatan dosa. Neubiarkan aneuk melakukan perbuatan dosa. Dayus. Ureuëng nyang ka geucatat bak pintoe neuraka sebagai ahli neuraka. Bék neubiarkan, nyan dosa, nyan mungkar. Awak teuh tapeungan, alah hai Teungku, urosan droeneuh galak-galak lôn, kubloe paket keudroe, ku HP droe, kugoyang keudroe, keunan habéh péng ma droeneuh ikheun. Awak teuh, oh, hai haram jadah hai, oh, teuh keunong keungkah mantong mama kée keunong. Kugilha keulang rup keumah ma, kata keu. Baru teukeujot, ih, Teungku nyan geuteumeunak. Biasa Teungku kan meudeh keu peunaseuhat, beugét-gét, beuleumah leumbut, tapeugah gét-gét lagée bui tu. Dipeuklo-klo droe hidup nyan bukan ureuëng inong. Nyan tapeugah gét-gét, tatarek ayat, nyan maksiet, nyan mungkar, nyan geularang lé Allah, nyan geulaknat lé Allah, nyan desya. Udah peugah, "Eh, Teungku, meunyoe nyan tausiah kai di meulasah, di meuseujid lam ma geuh." Nya. Nya bukan. Padahai itu adalah perintah, urusan geutanyoe bersama. "La yu'minuna ahadukum hatta yuhibba li akhihi." Kon ureuëng nyang beriman kepada Allah, nyang biarkan saudara kelaparan, nyang biarkan saudara kemungkaran, nyang biarkan saudaranya dalam kejahilan, itu bukan orang yang beriman. Geutanyoe bék tapeugah droe teuh ureuëng meuiman, teutangga aneuk yatim deuk sampoe rumoh hana tapeureumeun, maksiet merajalela hana tacegah, mungkar teujadi geutanyoe biarkan. Itu namanya geutanyoe bukan bagian daripada umat Nabi Muhammad. Maka umat Nabi Muhammad geuyue peuingat. Man tapeuingat ureuëng-ureuëng model meunan, tatarek ayat murtad, ikayém mi. Hai ban tapeugah meunoe. "Man ra'a minkum mungkaran falyughayyirhu biyadihi." Apabila gata kalon keumungkaran, maka geuyue cegah ngon jaroe. Takheun bak jih, nyan hadis Rasulullah. Puah di hadis. Hadis-hadis nyang hana peureulée lôn. Na murtad ih. Na murtad. Man kira-kira leubeh gét tateunak ngon tatarek ayat, ka nyo? Tateunak keu dosa mantong hana, meunyoe tapeugah ngon gét-gét siulok-ulok manusia ka super u. Nyo, ci neukalon bak media uroe nyoe. Watée di saat tapeugah gét-gét, "Hai Teungku, hideh teupanggong, hideh teumimbar dakwah, teumimbar khutbah, hideh neusampaikan." Seakan-akan ipike jih dakwah nyan bak ateueh panggong, ateueh mimbar, padahai ma yah wajéb peunaseuhat a. Nyo bukon? "Qu anfusakum wa ahlikum na." Jaga aneuk gata, peurumoh gata daripada apui neuraka. Maka oleh karenanya, beuna amal ma'ruf nahi. Aci han gubernur uroe nyoe, bupati, camat geusyik lam gampông. Nyang kira-kira na ureuëng inong nyang sôk luweue geutat peuteubiet SK siôn, SK luweue geutat. Meunyoe jak bak rumoh, bak masjid, bak meulasah jak peunikah, bék tem peunikah peuleueng leubeh-leubeh di kantô KUA. Seukira nyan ipeudong, insya Allah ramé aneuk dara göt. Nyoe malam nyoe mandum lôn kalon ija krông ngon jilbab ngok-ngok keudeh. Nyang singoh uroe nyang sampôh broh inan lé aneuk jén dum. Nyang sampôh broh ngon bajée daster, janjan dada-dada meujungkak dua. Meunyoe janda, meunyoe dada putéh bacut, alhamdulillah, lumayan. Nyoe dada ka lagée rumoh tutong. Muka hi lagée geureupuk cengek. Watée taeu kon selera teuh, blak-blak até teuh, mutah teuh. Lheueh meurumpok dosa, meurumpok hana mangat lom. Hai tali ha. Nyoe tapeugah geuhieng malam nyoe, singoh buet droe geuh lom. Pane na kado tu. Nyoe ka meucukot keu masalah ureueng inong ka geubeudôh. Meuri nyang beudôh-beudôh nyoe teuk nyoe nyan peureute-peureute aneuk woe nyan awak-awak model meunan. Meunyo awak hana model meunan, ideungoe, sabab jih biasa meunoe jih. Nyang kab capli keu nyang mumé ma, ha, nyang teupèh-teupèh awoe ju meuri ju, teuk meuri tanda wajah ju. Kami. Maka oleh karenanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neuajarkan kepada geutanyoe berbagai macam aturan yang harus tajalankan. Makanya geutanyoe nyoe beucarông tameuusahakan bèk durhaka terhadap mak teuh, bèk durhaka terhadap lakoe. Kebanyakan uroe nyoe terjadi di kalangan geutanyoe masyarakat yang durhaka terhadap mak teuh. nyang durhaka terhadap lakoe, kok le, ka nyo? Kok jai? Hai. Uroe nyoe na nyang hana seuôt lakoe inoe lam kawan nyoe. Kubi péng ci jak keunoe. Ci beudôh. Na. Ci keunoe u jungo sigoe na. Hana. Mandum awak galak seuôt lakoe. Reumbang geupeugah, reumbong geuseuôt. Brat geupeugah. Lagèe nyan ju. Nyoe. Hai cupo. Watèe di saat lakoe droeneuh geuakad nikah, leungoe aras, dimoe, ubena lat batat kayèe batèe, iték manok cangguek asèe, boh rambot, boh pisang, boh keumudè, apa lambak, apa lahu, apa gensè, mandum teuklik. Pakon? Dosa nyang beureukan-beureukan droeneuh nyang tanggong, hai mak. Droeneuh tanggong, hai ayah. Uroe nyoe lheueh dimeunikah, tanggong jaweueb nyan beupindah keupada lakoe. Maka keutika lakoe uroe nyoe geubiarkan peurumoh hana itôb aurat, maka tanggong jaweueb ngon Allah. Keutika lakoe neubiarkan aneuk peurumoh jiteubiet tanpa izin, maka meunyoe rida droeneuh jiteubiet lakoe peurumoh ngon aneuk tanpa izin, droeneuh geukira keupada ureuëng dayus. Meunan cit droeneuh hai lakoe-lakoe, bèk neuutamakan ureuëng syik, bèk neuutamakan peurumoh, tapi utamakan ureuëng. Nyoe sabab na nyang ladôm peurumoh model akai burông. Asai sikilo ipuwoe sie u rumoh ma, nyan sika muka lagèe muka tembok Cina. Krok joh na meu'oh teubli nyan hon aba. Keu soe nak jok? Hai kok jok keu mak bacut. Hai. Inoe rumoh gohlom sép kubah. Geutanyoe lakoe yo teuh, yo keu peurumoh. Nyan lakoe bangai. Seakan-akan watèe meukawen nyoe jih jameun jeulamé talakèe bak jih. Hai teupeu beukah kolo-kolo batèe u tamita jeulamé keu jih. He, batèe akuh meuh nyan lam kuha meuh nyan kan lagèe tanyoe duek lam alam barzakh deh. Na awak kuh meuh daerah nyoe kan? Watèe geulôb keudeh hai cupo geujak mita meuh jeulamé keu droeneuh deh di alam barzakh deh. Na 15 meter, 30 meter, 70 meter, ho geukuh uroe. Nyan meunyoe iteumé ujeuen raya, payah buhuk keudeh han teumé teubiet. Lagèe lam umpung meuruwa keudeh dalam jih keudeh. Jak mita meuh keu droeneuh. Nyang keujeuet droeneuh lakoe-lakoe, peurumoh-peurumoh bèk mudah that neujak lakèe cre nyan. Kon mangat that bak mita raseuki. Nyang ék u beukah kolor, nyang kuh jih ukèe-ukèe ibeudôh ceumeuka mandum. Bèk mudah that. Maka ureueng inong nyang lakèe cre bak lakoe durha. Man teungku lakoe lôn lagèe akai bui, kiban cara man. Keunan ladôm lagèe beurimong. Watèe iwoe poh 3 malam, peubuet ih, iduek bak keudè kupi, putai peugah iweng cit. Watèe trok u rumoh, "Assalamualaikum! Assalamualaikum!" Ladôm jih "Assalamualaikum" tan. "Hai mai! Oh, buka pintoe! Bagah!" Ureueng inong kadang-kadang bak geupeuék aneuk. Gohlom gob meuteungeut geupi poh 3 malam, aneuk geuh kadang teungoh cirét, aneuk kadang teungoh sakét pruet. Bak geupeutimang aneuk, kadang-kadang awai geuh nyan teungeut ngon aneuk geuh poh 3 malam, watèe barô teungoh jeuem teungeut geuh. Barô teulio geuh. Geubeudôh geujak gusu-gusu aneuk mata geujak buka pintoe. Watèe geubuka pintoe, gohlom gob geubuka, geumiglung pintoe, sigohlom pintoe ju keudeh almarhum ju. Hah? Meunyoe model lakoe-lakoe meunan nyan mak bèk lakèe cre sit. Man kiban sit khulu. Neujak ju keudeh neujak kuh meuh, meuh kana péng neupeugah bak lakoe, "Hai cok abang, hai kupiké keu keumudian droeneuh lagèe bui. Si uroe 15 goe keunong syeuruga bak droeneuh, hai kupiké keu lagèe nyoe syeuruga. Kupiké syeuruga nikmat dah nyoe syeuruga, hai kupiké." Meunyoe meunan hai, nyoe pat péng nyoe, nyoe mita barô keudeh laén, bah lôn keudeh. Ya, na meu'oh mi? Kira-kira hana nyang teujeuet meusaboh mi. Ya, ureueng agam pih ladôm bangai. Neucre ku, oh, hana peue ka lakèe, 15 utaleueng. Lheueh cre, di meulasah gusuk-gusuk dah lah. Bak mita péng, am dudoe pih hijrah. Bèk bangai geutanyoe, bèk barô ilakèe cre ka cre ju, bèk mudah that bak teumaleuek. Alèh nyang mudah jak bak teungku. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Hai Teungku, nyoe lôn keuneuk tanyong bacut." "Peue nak tanyong?" "Nyang keuh meunoe, Teungku, kan bunoe kan lôn bak kuduek-duek bunoe. Lheueh kiban ikheun lé awak inong lôn kuseuôt, ilakée cre, kucre ju teungku teungoh beungéh kunarek taleuek hai bangai hai. Hana ureuëng teungoh cinta-cinta sayang-sayang geuteumaleuek. Nah. Nah. Oh sayangku. My darling, I love you. Wahai Umairahku, yang cantik putih jelita, kulitmu mulus, wajahmu cantik rupawan. Aku sangat tergoda dan tercinta kepadamu, kutalak seribu. Nah, nah, na bangai trok keunan. Ya teuntée lah, oh, teumaleuek teungoh beungéh, bu. Si teungoh beungéh-beungéh teumaleuek. Bék neujak tanyong lé bak teungku narek taleuek cit droe na. Nyang bunoe lam teungoh-teungoh telepon lôn teungku. Meuseu kukheun kutaleuek, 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 narek taleuek teungku. Keu teungoh-teungoh bék teugadak keu teumanyong. Tre nyang ka lhée re buah. Man teungku kan lôn sigoe kukheun, peue sigoe kutaleuek, kutaleuek, kutaleuek buah. Nyang keujeuet, takalon le kalangan-kalangan di kalangan masyarakat yang terjadi perceraian akibat le fakir ileumé agama. Ka nyo mi? Gara-gara tan beuet na muphom, nga lé teumaleuek. Nyang keujeuet uroe nyoe di gampông nyoe na ramé janda, sibeudôh lé keunan eu. Kadang keuneuk cok gulong saboh teuk. Na inoe janda inoe, nyang tuha, nyang tuha tabina, nyang ka gadis tabinasakan. Ya, tamisiumkan. Pakon le that, kuramé janda inoe. Tapi watée kamoe cék aneuk agam le that kawén lom. Nya kah? Nya sipo kah? Kok ramé aneuk agam dum mantong, mantong lajang dum. Tapi watée tacék aneuk dara kok jai ka jeuet keu janda dum. Lheueh pakon hom. Lheueh gohlom meukawen ka janda. Daerah keudeh le nyang gohlom meukawen ka janda. Kami. Nya maka oleh karenanya geutanyoe bék durhaka terhadap lakoe. Watée gohlom tameukawen kon beuhabéh tapike. Hai aneuk dara, sigohlom neumeukawen neupike dan neukalon-kalon. Iji geutanyoe mita lakoe, mita peurumoh beuna peuet boh. Geuteungak mandum. Meuri beungéh geuh. Hai peuet macam, hai cupo kan peuet boh. Teupeugah peuet boh kan gohlom béh lôn peugah tanyoe, peuet boh ma. Ha, ureuëng inong, ureuëng agam deungoe nyang gohlom kawen, nyang ka lheueh kawen ka teulah na masalah. Teuma tapeugah mangkam musibah. Ka. Ureuëng inong geuyue mita nyang peuet macam. Nyang peurtama, dini. Dini ha, beuna aga. Nyang keujeuet bék na ladôm teungku keuneuk peugah nyoe keuneuk mita. Dara barô nyang ka göt reuloh keuneuk peugöt han, hana peulumpo han. Payah rupée cidon, payah pinah tulée. Ija krong payah neulak bak kuasée, hana. Uroe nyoe hai mi, hai cupo. Meuseu kok malém teuh, meuseu lôn tanyong bak ureuëng droen uroe nyoe. Kira-kira ureuëng droen, én teujeuet cupék-cupék ulée lôn? Neuteujeuet mak-mak ulée lôn? Han ka? Peurumoh lôn cit ulée-ulée dah aki. Aki-aki teuh ulée. Ya mi? Ya ka, nyan kan haba jih lôn peugah. Artinya, meunyoe taneuk peugah uroe nyoe taneuk peugöt ureuëng inong nyang ka reuloh hai tem. Pakon? Payah ureuëng inong ilée beuna aga. Meudeh ka mangat that geupeugah Nabi, "Carilah istri yang sudah rusak lalu nikahi, perbaiki dia." Tapi hana meunan geupeugah Nabi, geupiléh ureuëng inong nyang peurtama beuna aga. Beuna agama. Beuna jak beuet i dayah meulimong thon. Han peulaén itoh peusuci bajée, itoh peusuci eungkot, itoh ngeupél aleue bék meunajis. Dak taibadah keu Allah nyaman. Tapi uroe nyoe kan, nyan nyang rata-rata nyang piléh dara barô cit nyang ka göt hék jak-jak ngon agam tu. Ka göt hék jungké-jungké göt piléh jih, jih pih ka awai jungké bugom. Jih awai jungké göt, wajar lah meuteumé meunan-meunan. Ya, maka nyang peurtama geuyue mita ureuëng inong beuna aga. Nyang keudua beuna keuturonan nyang göt, bék keuturonan aneuk bajeueng. Sabab lawét nyoe aneuk bajeueng kok tari-tari dum. Nyang ci neueu bak TikTok nyan dum, kok tari-tari aneuk bajeueng nyan. Tapi kon mandum aneuk bajeueng, tapi rak dum. Nya, hai model-model yah hai dum meunan dum. Awai raya pruet ngon meunikah. Kan aneuk bajeueng dum, eh? Cit, ci neueu rata-rata nyang barô-barô rayeuk lawét nyoe dum, eh? Cit le aneuk bajeueng, ah. Nyang keujeuet barô that, payah geumutu baju uma gok-gok. Nyang hana idroe kupeugah, Kutreun awak Aceh keudeh u Banda Aceh kuyue trok kuyue tôk ié keu tapong apa kira. Nyoe hai ka igoyang ka lagèe awak Bali deh. Meunyoe nyan hana teucegah dua uroe teuk, nyan eu Aceh hana beda ngon Medan. Meuroe nyoe mantong karap hi Medan di Aceh. Di luwa Aceh mak, di luwa Aceh. Lôn beureukoh watèe lôn jak-jak u Jakarta. Trok keudeh u Jakarta, peue ta ikheun lé awak ideh. Kami bangga ingin jadi orang Aceh. Orang Aceh luar biasa, ilmunya luar biasa. Ureueng nyan tacék nyan aneuk agam-agam nyan meufatihah dah han roh. Ladôm cit maleba dan jeuet ilong. Tapi di luwa tanyoe meusyeuhu. Tapi tanyoe jati diri droe ka tuwoe. Ideh awak nyan peugah, "Oma, Aceh itu hebat, Aceh itu luar biasa. Aceh, syariat Islam luar biasa." Padahai trok keunoe meuh, geuntot pat syariat ma itu. Syariat keu le. Nyoe mak, awak Malaysia awai. Hawa that-that ijak keunoe u Aceh, ineuk kalon di Aceh syariat Islam. Ijak keu kuliah lom, trok keunoe ka kon lagèe ibayangkan. Pat cit syariat Islam. Rupa jih haba sagai angén u luwa kok hayeue Aceh. Di Aceh, awak Aceh pakai hayeue-hayeue that ureueng nyoe. Na rot kok ramé nyang pok-pok dada tu. Na sang daerah nyoe. Kamoe bangsa Aceh, bangsa mulia, bangsa syuhada, tanoh ulama. Seumayang Maghrib, peuleueh lampu bak keudè ié deh dua. Nyan bangsa mulia. Nyan bangsa syuhada. Bèk bangga geutanyoe meunyoe tan taseumayang, tan tatém jak beuet, jak peugah droe lôn bangsa Aceh. Akai lagèe akai Belanda. Jalok lôn bangsa Aceh nyang ikôt bahé Belanda jeumeu. Ka cupo. Ya, ureueng inong beugöt na. Beugöt nasab, beugöt keuturu. Kemudian beuna harta. Han peulaén, watèe lé tameukawen ngon jih, jeuet tameuudép-udép lé dang-dang udép teuk. Dan tameuudép-udép dang-dang maté teuk. Dang-dang jeuet tapeugöt useuha. Tameukawen ngon ureueng inong nyang na harta, nyang keupeuet tari ru. Han peulaén, hana hi geureupuk cangèk. Ha, watèe taeu ureueng inong teuh seu-i teuh. Watèe tawoe keureuja hék, watèe taeu peurumoh hana tarim, tamah hék deungon. Payah hana tarim, bèk weueh keupada peugöt mang ka musibah. Hai meutuju jih musibah keu meukawen dong kawen hana tarim. Teuma alhamdulillah cit tanyoe kadang-kadang adak hana tarim meurumpok lakoe cukup ganteng-ganteng, ya. Nyang ganteng-ganteng cit hana teudoh pih meuteumé lakoe peurumoh idong. Bacut-bacut taho ngon binéh dapu arang. Jika meunan jodoh geupeugah lé Allah supaya ngon seimbang. Ya, meunan kah? Ya. Makanya lé geutanyoe bèk jeuet keu ureueng-ureueng nyang durhaka terhadap la. Meunan cit geutanyoe hai mak bèk jeuet keu durhaka terhadap lakoe dan geutanyoe lakoe bèk jeuet durhaka terhadap ureueng syik. Neukalon mak kisah Uwais Al-Qarni. Bak saboh uroe Uwais Al-Qarni neuneuk meurumpok ngon Rasulullah. Hawa that-that, rindu that-that. Watèe nyan setiap saat diwoe peureté sahabat-sahabat di nanggroe Yaman dineuk meurumpok, yaitu deungon Rasulullah. Lé meurumpok woe keudeh peugah-peugah lom. Oh, kamoe bunoe na meujak u kota Meukah, meurumpok ngon Rasulullah, wajah nyang rupawan, akhlak nyang budiman, luar biasa. Tetapi Uwais sangat rindu. Uwais ingin meurumpok deungon Rasulullah. Tetapi setiap neuneuk meulangkah Uwais neuk meurumpok ngon Rasulullah, selalu terhalang deungon ureueng syik. Artinya na ureueng syik nyang ka lumpuh, nyang ka tuha, nyang ka teuéh lam tika. Watèe nyan watèe neukalon lé Uwais, "Ya Allah, lôn piléh ureueng syik lôn, ya Allah, peue lôn meurumpok ngon Rasulullah." Neubeudôh neujak bak mak neuh, "Mak, lôn mak rindu that keu Rasulullah. Peue jeuet lôn jak mak bak meurumpok ngon Rasulullah?" "Neuk, takalon kondisi lôn uroe nyoe hai neuk. Lôn lumpuh, neumita makanan siuroe keu siuroe. Tapajoh uroe nyoe sama-sama, walaupun BO sapo, walaupun ngon eungkôt masén karéng buta hai neuk meutuwah. Meunyoe gata tajak hai neuk soe rawat lôn? Meunyoe gata tajak hai neuk soe hiroe lôn? Teukeudi lôn kupét mata hai aneuk meutuwah. Soe kalon lôn? Tanyoe ureueng gasien hai neuk hana soe peureumeun teuk. Tanyoe ureueng gasien hai neuk hana soe jaga." Neupike lé Uwais, "Ya Allah, kerinduan dan kecintaan lôn terhadap Rasulullah. Dan han meurumpok ngon Rasulullah. Maka watée nyan neukheun lé mak Uwais, "Wahai Uwais, lôn bi izin gata jak untuk meurumpok ngon Rasulullah, tapi sejenak." Neubeudôh neubeurangkat Uwais u kota Meukah deungon tapak neujak 1020 kilometer. Trok keudeh, ban neubuka, neubi saleuem bak Aisyah, "Assalamualaikum ya Rasulullah." Watée neukalon lé Aisyah, teunyata na trok jamé neubuka pintoe ban neukalon sidroe peumuda nyang gasien, nyang bajée gobnyan bajée ka beukah-beukah. Maka neukheun lé Aisyah, neupiôh ilée, "Gét, ka lheueh ié gohlom, neujieb ié ilée." "Oh, dari pane?" "Meunoe, bunoe lôn neujak bak Rasulullah, lôn dari nanggroe Yaman." "Oh, dari nanggroe Yaman, jiôh that gobnyan jak. Neujieb ié lé dua neuk teuk, hék that, oh jeuet." Jadi lôn jak keunoe keudatangan ulôn tuan ingin meurumpok deungon Rasulullah. Na Rasulullah inoe? Oh, Rasulullah insya Allah mungkin meunyoe basa geutanyoe na padum-padum uroe teuk insya Allah Rasulullah ka geuwoe. Tapreh lé disinoe. Aisyah, wahai Ummil Mukminin, neupeugah siat bak Rasulullah, neutitipkan saleuem lôn. Lôn rindu ingin meurumpok deungon Rasulullah, teutapi amanah mak lôn hana jeuet treb-treb that inoe. Lôn harôh lôn gisa, lôn balek lom keudeh u nanggroe Yaman. Oh gét meunyoe meunan, insya Allah, untuk lôn sampaikan saleuem droeneuh. Teunyata neubeudôh Uwais neuwoe keudeh u rumoh. Watée nyan hana treb keumudian seulang trok Rasulullah neubi saleuem bak Aisyah. "Assalamualaikum ya Aisyah." "Waalaikumsalam ya Rasulullah." Neubeudôh neubuka pintoe neumumat jaroe lé Aisyah. Langsong neucom jaroe Rasulullah. Langsong neucom bak keunéng Rasulullah. Kira-kira geutanyoe lakoe teuk woe keureuja na tacom bak keunéng mi? Beusoh-soh keudeh deungon roh sigala arwah. Nah, ureueng agam cit jaweueb beujujur. Oh neuwoe hék neuwoe keureuja, na ituwah lé peurumoh neuh bak talak meusigoe. Pat takot. Hana, hana peulumpoe. Ya peugah nyan, hana. Ha, neumumat jaroe teungoh hai jeupo, trok woe lakoe. Ka hana ié kupi neubeuet ié putéh, ka hana ié putéh neubeuet ié rhah pingan. Nyoe, neuwoe, trok woe lakoe neuhirau. Nyoe hana, bu neuyue klok keudroe lam kanon. Eungkot neuyue jroh keudroe, neuyue magueng keudroe, neuhirau lakoe bacut bèk galak, teungoh lakoe meukawen laén pép-pép teuk. Nyoe, tapeugah ateueh lakoe geutanyoe meukawen laén peue man. Watèe woe lakoe bèk geutiek bèk bangai. Hah? Watèe eu lé lakoe trok iwoe kan, iwoe hék, meutamah hék kalon tanyoe, keunong bajèe daster beukah geutiek. Ék igoe jeuet glong blé manok. Hah? Bèe angèk han tatu'oh peugah api. Tatôb idong tumbôh bèe. Aleuh nyan tatamagun han tatu'oh PA ukèe 13 mètè keunoe. Ha, geutak kli teuh. Watèe kalon lé lakoe meutamah seu-ie geuh. Nyan pajan, cupo-cupo nyan barô meupunggui droe lom, nan teujan mi. Nyoe kupeugah bak ureueng agam. Na peureulèe ureueng inong droeneuh beugeuboh lip beuteubai. Sabab ureueng inong watèe geujak dakwah lagèe nyan meuri teubai-teubai geuboh lip. Di rumoh ngon lakoe lagèe burông tujông. Ya. Meunyoe inoe ka nyoe deungon keu peunoh-peunoh dum lip. Sabab keureuléng gang ka beuet, keureuléng kue ka paya, pane na kue meugisa-gisa meunyoe hana cangguek lam paya. Kadang cit na mantan geuh inoe, geupeugah mantan geuh. Nyang ka eu na teulah ka han meukawen ngon lôn jameun. Ilôn ka 15 boh aneuk mantong lagèe sot kan. Wah man, muka ka meuedit ngon lip. Lip ka lagèe awak cèt tembok. Bak bibi. Eh? Tamah budak. Budak, budak peue kheun nyang budak Kelly? Hah? Budak meuhai jinoe nyang buta kheun. Hah? Peue budak? Wardah. Lheueh geuboh Wardah, geuboh bak muka ka itam bak aki. Hah? Cilèk boh Wardah teubiet u luwa. Lakoe peubuet uroe kuh-kuh lueng. Habéh péng lôn keu budak jih. Ka. Nyan pih nyan watée habéh hék geupéng lôn geuboh bloe budak jih. Kon jak peungui keu lakoe, hana jak peungui keu droeneuh apa. Hana peuke peungui keu droeneuh hana. Nyan peungui keu droeneuh kana i rumoh ka? Kai peungui rumoh cak hana. Oh, watée teubiet sagai. Silop tinggi. Boh minyeuk wangi, silop cingklot, bajée lagak, watée teubiet. I rumoh ka jeuet ngon bajée daster jameun ju nyang ka mupen. Ha? Ha, neu. Bék meunan lé geutanyoe. Pajan sit tapeungui droe watée lakoe ka meukawen laén. Pakon meunyoe lakoe meukawen laén ka geutanyoe ka lagée ceumot tapeungui droe, hai kareuna ka meurasa bersaing tanyoe. Tapike nyoe lakoe lôn beuseuréng iwoe keunoe, payah beuleu boh budak. Leu boh budak meuhi teubada dan troh lam dan tiep lam ié. Ya, maka sigohlom lakoe geutanyoe icok lé gob, ya, beuseuréng mi. Neuhiro lah, neuhiro lakoe. Bék lakoe óh watée iwoe susah. Neupeureumeun mi, neupeureumeun keu lakoe geutanyoe. Supaya ngat bahagia rumoh tangga. Nyan sabab aneuk-aneuk muda nyoe sayang nyoe nyang gohlom-gohlom meukawen nyoe. Nyan aneuk-aneuk muda nyang gohlom kawen hai tok meubayangkan. Hana maté? Ibayangkan nyoe lôn kumeukawen, kupeuék jeulikot Honda, kubalap-balap sampai trok di Burnun. Nyan trok Burnun pajoh miso, saboh bangkong dua lom, peuab jipeuab keu lôn, lôn peuab keu jih. Alian watée woe mayang-mayang peuék status, "Alhamdulillah udah nikah." Alian peugah lom status, "Insya Allah kita akan bulan depan akan pesta." Gohlom pesta ka trép. Hah? Romantis tai eu lé cupo-cupo lé rumah ku bahagia udeb jih. Bak ape bahagia? Ilikot siat beukah kanak bu tu. U lé ipo kanak rajeunla. Bak status gobnyan teuta eu kok romantis. Nyang keujeuet hai aneuk muda bék neubayangkan mangat buet meukawen. Nyang keujeuet aneuk muda uroe nyoe koh hai meuda raseuki bék neupike peue, gerai-gerai pike keu mangat meukawen. Padahai lagée kamoe uroe nyoe, watée masa miyak beuet jameun meubuka kitab, watée deuh meubuka nok rok deuh. Watée uroe nyoe lheueh meukawen, watée buka kitab kon nok ngon rok deuh, peue cit, pampers. Botomat, budak Wardah, lipstik, mumang teuh. Baréh roh muboh pih u keudon nyoe ya beuet. Baréh yuk ka muboh baréh ateueh. Pakon? Hei! Ban takalon aneuk inong peurumoh teuh. Gohlom gét tabuka pintoe, pum bang lôn budak gabe. Wah, tabuka pintoe ka neuteuek bajée, abang. Pampers nyan hana lé. Watée taneuk beudôh, taneuk jak manoe umon, bang. Sabon ka abéh. Watée taneuk beudôh, taneuk jak sapu, bang, kok maté hana. Watée taneuk buka, taneuk buka, taneuk curong ié, bang, breueh. Hana. Keunan neubayangkan aneuk muda, bék lé meukarat neumeukawen. Nyan neupike keu romantis, kok mangat meukawen nyoe, kok mak en dua, kok beula madu, keudeh takengon, keudeh bak leupie, kok sewa hotel. Lhée uroe sagai. Lheueh nyan droeneuh cupo meuneupatéh. Seukeudar gohlom na saboh aneuk, iba saboh nyang saboh jih. Lheueh na aneuk singoh, soe-soe keudeh rumoh inan ju. Meuklik ék meulangong keudroe neuh. Meunyo lakée jak, abang. Hawa teubang hai tateubiet u Beurunun sigoe-goe tajak eu laôt. Inoe hana laôt, itu abang ho nyang taeu, glé ho nyang taeu, uteuen neuba sigoe-goe abang. Iseuôt lé abang hana meuhom tajôb, ka inoe rumoh ka duek ka eu aneuk keudroe keuh. Ya. Ha, keujeuet. Bék neuk bayangkan pih droeneuh romantis that abang lôn isuap miso. Nyan meunyoe bloe bajée, bajée couple. Nyan lheueh bajée couple nyan yoh gohlom kawen. Ijak bak droeneuh kita adik beli baju sama-sama ya. Lheueh nyan, ha. Nyang keu ngon bajée couple nyan ju sampai tuha nyan putéh oh, hana meugantoe. Ya. Nyan bloe lom, bloe BH, bloe kolor nyang meuhai-meuhai cak apel. Angkeuh yoh gohlom kawen, até peunuwoe. Lheueh nyan, nyan ukuran BH ka lagée dah kompor. Kolor cit ka jeuet lapék meja. Ya, makanya hai cupo-cupo bék le that panyang taseumike geutanyoe, bék pike keu romantis ilée. Nyan hana si nyang ibi syeuruga siuroe 15 goe. Ka? Ya, neubayangkan nyang negatif sigoe-goe. Bék neubayangkan positif, peugah corona tu. Kah. Tapi Rasulullah watée nyan neumumat jaroe neukheun lé Aisyah. "Aisyah, bunoe na jamé nyoe. Nyoe. Uwais nyoe. Nyoe. Soe teuma nyan?" Watée nyan na Saidina Umar dan Saidina Ali duek bersama Rasulullah. Watée trok Rasulullah neuwoe lam prang. Neukheun lé Rasulullah, "Wahai para sahabat lôn dan Aisyah, beutateupeue lé gata, Uwais nyan adalah ureuëng nyang dituri di langét hana dituri bumoe." "Soe ma nyan, wahai Rasulullah?" kheun sahabat. "Itulah Uwais Al-Qarni. Besok kalau kau berjumpa dengan Uwais Al-Qarni, minta doanya serta istighfarnya." Meunyoe meurumpok teungoh lakée doa bak jih, yum doa keu gata, wahai Saidina Ali, wahai Umar bin Khattab. Lakée doa bak Uwais. Tapi sahabat nyoe hana geutanyong lé, pakon sampai trok tingkat dubnan keulebihan Uwais Al-Qarni. Dan apabila gata meurumpok dengan Uwais, kirém saleuem lôn siat. Nyan kheun lé Rasulullah. Beudôh watée nyan geujaklah Rasulullah ka wafeuet neuwoe bak Allah. Maka watée nyan Umar, Abu Bakar sebagai khalifah, preh uroe keu uroe agar trok nyang dari nanggroe Yaman, soe nyang trok, soe nyang neutanyong, apakah ada lam kawan nyoe Uwais Al-Qarni? Geuseuôt lé ureuëng, hana kamoe turi Uwais Al-Qarni. Soe Uwais nyan hana kamoe turi. Dan hana lam kawan kamoe. Dudoe ka meulinggai, ka wafeuet, yaitu Abu Bakar, neugantoe yaitu lé Khalifah Umar bin Khattab. Watée nyan, teunyata Umar bin Khattab uroe malam teunama trok peudagang-peudagang nyang na dari kota Yaman. Neuhôi, neutanyong, "Assalamualaikum, wahai syedara lôn nyang dari nanggroe Yaman." "Waalaikumsalam. Peue na lam kawan nyoe nyang beunama Uwais Al-Qarni?" Maka neuseuôt lé peureute-peureute ureuëng nyang na di nanggroe Yaman, na Uwais Al-Qarni. Tapi Uwais Al-Qarni meunyoe bahasa geutanyoe ipat bak parkir. Maka meunyoe neuk meurumpok ngon Uwais Al-Qarni, jak keudeh bak parkir. Berarti Uwais Al-Qarni tukang jaga-jaga unta. Oh, uroe Uwais Al-Qarni jaga-jaga unta ureuëng-ureuëng kaya nyang jak u kota Meukah. Karena Uwais Al-Qarni ureuëng gasien, geupajoh bu, uroe nyoe geumita, uroe nyoe pajoh. Kadang uroe nyoe geumita, singoh barô pajoh. Nyan ban gasien Uwais Al-Qarni. Tetapi Rasulullah neutitipkan salam kepada Uwais Al-Qarni. Apa kelebihan Uwais Al-Qarni? Maka beudôh watée nyan Umar bin Khattab deungon Saidina Ali neujak meurumpok deungon Uwais Al-Qarni. Tiba-tiba ban trok keunan ban Uwais teungoh geuseumayang. Maka geukheun lé Umar bin Khattab bak Saidina Ali, "Tapiôh ilée, tajép ie ilée, tapreh lé geuseumayang." Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Geubri saleuem. Beudôh Uwais Al-Qarni neukalon u likot, ka na dua droe peumuda. Neukheun lé Umar bin Khattab, "Peue beutôi gata Uwais Al-Qarni?" Geuseuôt, "Lôn kon Uwais Al-Qarni, lôn hamba Allah." Geuseuôt lé Umar bin Khattab ngon Saidina Ali, "Lôn pih hamba Allah cit, maksud jih nama gata soe?" "Nan lôn Uwais Al-Qarni." Uwais. Leubeudôh geucôb geuuem lé Umar bin Khattab. "Ya Allah, pakon nyoe ureuëng nyang geuyue kirém saleuem lé Rasulullah? Watée takalon biasa-biasa mantong. Meunyoe bahasa geutanyoe, uroe hai cupo hai, buet geugadôh peugleh-peugleh WC gob tu. Gadôh jak seudot-seudot ék tu. Uroe kadang-kadang buet peugleh brôh." Hina takalon bak mata geutanyoe, tapi begitulah. Tapi sahabat Rasulullah nyoe ban neukalon neuuem Uwais. Geutanyong, "Pakon meunoe gata, wahai Uwais? Peue keuleubehan gata sehingga Rasulullah geutitép saleuem keu gata?" Maka neujaweueb oleh Uwais Al-Qarni, "Lôn, wahai sahabat Rasulullah, hana nyang leubeh bak lôn, biasa-biasa mantong." Ya, neukalon ya ureuëng nyang tawadhu, nyang soleh, nyang taat. Watée keutika tatanyong keuleubehan, hana embong. Geutanyoe ladôm aneuk dara lawét nyoe, aneuk muda lawét nyoe. Bah ipeugah lé aneuk agam, "Oma, dek nyang kok tari nyan bajée-bajée buka." Bangai abdol julok. Hah? Barô ipeuék ka geuten hana meu'oh meuden-den, "Ih, bang nyan peugah lôn tari." Nyan si uroe seupôt ingat, "Ai, bunoe abang jih geupeugah lôn tari keuh." Ikah peue ka hana meungon ngon lôn hana level. Ka jeupoh. Geutanyoe bék bagah that geuer peugah lagak. Bék bagah that bangga peugah carông. Kadang cit tanyoe bangai peugah sagai carông. Na nyang ladôm cit watée peugah, ilôn cit ureuëng bangai. Nyan peugah keudroe, watée kheun gob bangai beungéh. Nyan hana tawadu, tapi Uwais Al-Qarni tawadu. Watée keutika watée nyan lé meureumpok ngon Umar bin Khattab, geukheun, "Uwais, cerita-cerita siat lé gata pakon sehingga Rasulullah geutitép saleuem keu gata. Apa keulebihan gata, wahai Uwais Al-Qarni?" Maka geujaweueb, "Wahai sahabat Rasulullah, seubeunarnya hana keulebihan bak lôn, tapi lôn tinggai hideh-hideh nanggroe Yaman. Bak watée nyan, lôn na sidroe mak, mak lôn lumpuh, mak lôn ka tuha, mak lôn hana daya, mak lôn hana upaya, sehingga lôn setiap saat lôn ingin meureumpok ngon Rasulullah terhalang deungon kareuna lôn peutimang ureuëng syik. Jadi, sehingga bak saboh uroe, wahai sahabat, geuhôi lôn lé mak, 'Uwais,' hai ureuëng sakét, ka meuleumoh geuhôi. 'Wan na lôn mak.' 'Uwais, lôn Uwais lôn kalon setiap saat gata hiroe lôn. Gohlom peureunah lôn rumpok aneuëk seutaát gata. Maka hai Uwais, lôn lakée saboh peumintaan bak gata, wahai Uwais. Meunyoe seandaikan, wahai Uwais, gata turot, lôn sangat bahagia, lôn sangat geumbira. Lôn ingin that-that neuk jak bak Ka'bah, neuk meurumpok ngon makam Rasulullah, lôn neuk tawaf, lôn neuk ék haji." Ah, neuklik Uwais, "Ya Allah, lôn hana daya, ya Allah, lôn ureuëng gasien, ya Allah. Kiban cara, ya Allah, lôn peutrok lôn ureuëng syik lôn, ya Allah. Ya Allah, neubi keukuatan, ya Allah, neubi jalan, ya Allah, agar lôn bisa lôn peunuhi keinginan ureuëng syik lôn nyang saboh teuk nyoe, ya Allah." Hai mak, geutanyoe dubnoe na aneuëk 15, padum boh nyang item rawat geutanyoe, mak? Padum boh nyang item hiroe geutanyoe, mak? Geutanyoe sidroe mak 10 boh aneuëk ék tadidik, 10 boh aneuëk ék tabi makanan. Tapi aneuëk geutanyoe 10 boh, sidroe geutanyoe han ék dihiroe, sidroe geutanyoe han ék dipeutimang, jitem jok iho bak panté jompo. Hana eu mak geutanyoe ka nyan. Weueh, teutap ingat keu aneuëk geutanyoe dum uroe nyoe. Nyang padahai, "Wa wasainal insana biwalidaini ihsan. Hamalathu ummuhu kurhan, wa wada'athu kurhan, wa hamluhu wa fisaluhu salasuna syahran." Allah Subhanahu wa Ta'ala, mak dan ayah yang berbahagia, neuyakini ureuëng inong, neuakui ureuëng inong hék that-that bak meulahirkan nyawöng bak ujong ôk, beukah asoe, teupiek peue-peue nyang na, bék neukhem rayeuk that. Hana teupeue peugah, sabab sulit menjelaskan sesuatu yang tidak bisa dijelaskan. Neumeurô darah, sikureueng buleuen mak pruet lagée gunong geurutée. Brat ukeue ngon u likot. Kaya jeupah. Hai ureuëng inong meulahirkan ka meunoe pruet ngon geujak. Ah, meunoe ngon geujak. Watée ta-eu sayang teuh kaya. Ya, ureuëng agam ka lheueh ka geuleueh peumangén aneuëk gob. Peue teuingat geuh tanyoe, "Oh, alé. Oh, alé. Bom plam. Oh, alé." Ilong hawa pajoh bu bak binéh WC. Ureuëng inong nyang mumè macam tu beukateun. Nyoe mi, kok hék ureuëng inong, maka Allah Taala geuakui, "Wa wasainal insana biwalidaini ihsan." Maka berbuat bakti dan taat kepada ureuëng syik. Ureuëng inong hék that bak geumeungandong sikureueng buleuen 10 uroe. Nyan hana si watée teungoh-teungoh geumalam, watée geucrueb, sang igeuntai bunoe, "Ya Allah!" Padahai pruet geubra watée. Hai pane jitée ubeut ma nyang meunoe pruet geuh. Nyang keumudian, lé ureuëng inong, watée geujak u keudè sigoe-goe u peukan keuneuk beulanja, watée geuduek péng, geuuem lakoe han trok, pruet geuh. Nyoe jeupah. Nan na teuingat meuseu watèe neuék meuseu ka nyoe lakoe. Neuék honda neutimpeung. Watèe lôn timpeung neuueng ka han trok lakoe neubra ukeue. Tamah lakoe droeneuh muprot bandua mumè. Hah? Nyan hana silom. Ikheun lé lakoe, bèk lagèe nyang ka duek lagèe hi aneuk biet-biet, ka duek sampéng mantong. Aneuk biet-biet ikheun keudroe, lé raya pruet puji. Beurai, mandum seuôt, "Aku begini karenamu." Hah? Kèe meunoe raka. Peugah aneuk biet-biet, baba aneuk biet-biet nyoe keu kok jai cèh ka. Hah? Ha, raya pruet bra ukeue. Beudôh geuduek seunampé, kheun lé lakoe, "Ah, ka singèt goe, peue hana pasang tumpang." Ka lagèe Honda Vespa singèt siblah, dara deh. Ya ka? Ya. Ureueng inong geuéh hana mangat, hana mangat geuéh, meunyoe geuéh teulinteung lagèe Honda teucagak dua. Cana aju, buleuen sabé ikeue. Hék that-that keu nyoe cupo. Taéh meusampéng kon, hi geuhon sang meutarek ukeue. Taéh sampéng meunoe, sang meunoe pih kon. Taéh u ateueh lagèe meugintan ngon bunoe. Sai gintan di bunoe bak pruet giduek-giduek ateueh. Nyan hana si watèe ka keuneuk-keuneuk meulahérkan kai mayang maén bola aneuk di dalam. Ladôm si maén TikTok, teng, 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 keuroi lam pruet. Hai meunurot yah, hai meunurot ma, hai model nyan-nyan meunoe bak nyan kan. Nyan aneuk nyan watèe goyang-goyang lam pruet mèk-mèk nyan bèk neupiké bayangkan peulaén deungon maén TikTok ha. Ka cupo, neunonton TikTok beuseuring deungon mumèng, carông aneuk neuh meunan-meunan hai. Ya kah? Ha. Nyan hana silom. Hawa han tateupeue ma Hawa pih. Hawa nyoe Hawa jih di ureueng inong raya pruet. I ureueng agam pih kadang-kadang watèe lheueh manoe ka ipeugah hai tacom bèe sabon. Ka beungèh keu lakoe, cukôp khieng bèe, ibeudôh lakoe hana imanoe, ipeugah lakoe bèe angèt, hai tacom bèe, ijih droe sigoe minggu hana imanoe, tacom bèe geutik ka bèe banga. Hana ithèe nyang na tubèe keu bèe lakoe hana paih. Beudôh lakoe pasang minyeuk wangi, ka ipeugah minyeuk wangi nyan hai kucom. Beudôh jak keudè saboh plôk keubloe minyeuk wangi, saboh kotak. 15 macam minyeuk wangi keuboh saboh tampah bèe bak jih. Hai teungoh meunan, nyoe cupo. Nyoe nyan, sabab ikèe kualami droe ku. Saban hampah, sapeue han bèrèh. Akhé jih susah keu ureueng inong, hana teu'ong peugöt pih. Nyan hana si lheueh geumeulahérkan. Beukah soe-soe geuh. Nyawöng bak ujong ôk, nyawöng tarohan. Watèe geukheun, "Ya Allah, hai lé, ya Allah, ka kupiôh." Barô 3 buleuen gohlom kreueh punyueng ka na laén lom. Nyan cupo. Nyan cit neu nyang ka lheueh-ka lheueh na aneuk, cit tanyong mandum na peugah nyan. Hai lé, hai kuteun lôn ko sakét, teutabah mantong. Tapi ada tak uroe nyoe na 13 boh sapo. Hana nyang keunyan keu Allah Taala Maha Gaséh geubri tuwoe bak ureueng inong. Nyoe, meunyoe hana geubri tuwoe, nyoe cit tunyok ureueng inong, neuman aneuk. Ha, keujeuet dayong ureueng agam bèk peuteumon droe ngon ureueng inong raya pruet. Ureueng inong raya pruet cit meunan droe, kiban tapeugah mak geumpèk-pèk ka dua boh babah, kiban tapeugah mak. Cit ka meunan droe geuh. Mai tanyoe nyoe bèk galak that tapeuturot ngon ureueng i. Watèe karu ureueng inong impèk-pèk bèk peureumeun. Jak joe laén, ureueng inong cit meunan droe, keu nyoe cupo. Meunyoe tapeuturot, lagèe lôn peugah bunoe, brat tapeureumeun, roh meucre. Padahai hana reuncana cre, lé nyang ka ém latah barô teuingat lom. Alasan nyang geutu-geutu aneuk, kok sayang kok aneuk, dai keureuléng keumai. Wah, teuoh donya, sineuk mandum-mandum nyang meucre uroe nyoe, watèe neuk muwoe, si rata-rata alasan keu aneuk. U peugah bak kèe kon, sineuk na ureueng agam anu deh. Adak ureueng inong pih meunan pih. Hai sayang, keu lôn keu aneuk, kon takot enteuk. Hana soe bi bui, meunyo udép ngon ayah gob hampa cit kon. Buet ka teulah, buet ka lheueh. Lheueh nyan tengok, lheueh muwoe lah lagèe salam. Nyang keujeuet bèk mudah-mudah that geutanyoe teuma. Maleuek, pike keu lakoe beugöt-göt. Sidroe lakoe beugöt-göt. Hék that-that ureueng inong. Maka wajar Allah geuyue taat tanyoe keu ureueng. Nyang keujeuet bèk mudah tanyoe gara-gara peurumoh teubrok akai. Peurumoh teubrok akai dipeugöt lé peurumoh geutanyoe keu geutanyoe uroe nyoe seakan-akan beujiôh ngon ureueng syik teuh. Seakan-akan beudurhaka tanyoe ngon ureueng syik, hai ureueng agam. Uroe nyoe bèk tautamakan lé geutanyoe, tapeutamakan peurumoh, takeubah ureueng syik. Ceulaka geutanyoe. Maka oleh karenanya beutingat geutanyoe beu-ék tasidroe ureueng syik. Maka Uwais Al-Qarni watèe nyan geupeugah, "Bagaimana langkah yang harus lôn cok?" Maka tingat geuh lé Uwais Al-Qarni. Nyoe berarti lôn jak u pasai teuk lôn bloe leumo saboh. Nyang ngon leumo nyan teuk geucok lé Uwais geupeuék. Geupeugöt umpung leumo puta bahasa inoe. Geureupoh. Weue. Geureupoh manok, ha? Weue. Geupeugöt weue idéh bak aki bukét. Geubeudôh geucok leumo 'oh uroe geukok lé Uwais Al-Qarni. Geukok geupeuék keudéh ikheun lé ureuëng ka pungo goe Uwais. Pakon hai peugöt bak binéh jalan mantong inan geureupoh weue leumo. Pakon keudéh ateueh bukét jak peugöt. 'Oh uroe geucok geupeuék, dari geupeuék enteuk lé geupeurabe enteuk seupôt. Geucok geupuwoe, singoh meunan sampoe 8 buleuen. Trok lah bak buleuen haji. Rupanya hai mak dan ayah, Uwais geucok leumo geupeuék ateueh bahô nyang geupeuék-peuék siuroe seupôt, teungoh beulatih untuk ngon geupeuék kok mak geuh geuba u kota Ma. Nyan neukalon kesetiaan Uwais Al-Qarni, keikhlasan mendidik, menjaga, merawat seorang tua yang sudah tua renta, yang lumpuh, luar biasa. Begitu kecintaan Uwais Al-Qarni. Ternyata Uwais mak na peunyakét budok saja, peunyakét peue, peunyakét supak. Kulét putéh lagée leumo blang-blang kana. Peunyakét putéh. Ya, na meuseue peunyakét putéh nyan biasa putai keu inoe. Peunyakét peue? Ha? Blang, ha? Tapi kon putai kheun nan sipôt teuk nyan, nyang putéh lagée geureupuk mulieng tadée-adée bak rueng, taglum. Taglum kheun? Kon glum, tapi supak. Beudôh Uwais neupeuék kok, neubayangkan mak nan tuéh mak 1000 meter, 1000 kilometer. 1000 kilometer tuéh jiôh. Meunyoe tajak dari inoe karab trok u Riau keudéh. Ha? 1000 kilometer. Keudéh u Jambi meunyoe hana salah lôn 2000 kilo dari inoe. 2000 kilo, Riau 1000 kilo. Neubayangkan dari nanggroe Yaman, yé ho kota Makkah neupeuék kok mak neuh. Neuba lé Uwais untuk neupeuék waji. Ngon tapak, karena Uwais nyoe ureuëng gasien, hana peue pajoh. Beudôh lah geupeuék kok geuba Uwais keudéh. Teunyata watée trok Uwais keudéh u Meukah, lheueh neupeutawaf mak neuh, seuleusai neupeutawaf, neubeudôh neupuwoe. Watée nyan neumeudoá bak binéh hijrat, bak binéh hijrat, bak binéh makam. Neukheun lé mak neuh, "Uwais, Uwais meudoá neuh, meudoá neuh." Geukheun lé Uwais, "Peue lôn meudoá, Mak?" "Neumeudoá ju peue nyang galak gata." Geukheun lé Uwais, "Ya Allah, neupeuamphon keudoá, neupeuamphon keuh keudua ureuëng syiek lôn, ya Allah. Nyang ka hék neumeususah payah, neumeurôh darah, neumeuapa-apa bak neudidik kamoe deungon susah payah, deungon hék bak neumita raseuki dalam uroe tarek, bak neumita raseuki neutanggong nafakah, kadang-kadang tinggai ibadah. Neupeuamphon keu desya ureuëng syiek kamoe, ya Allah, dan neupeujeuet keu ureuëng syiek kamoe keu asoe syeuruga." Watée lheueh neumeudoá nyan neukheun lé mak Uwais, "Uwais, Uwais meudoá neuk keu droeneuh. Uwais bék meudoá cuma keu mak Uwais. Nyoe keuseumpatan Uwais di kota Meukah, meudoá neuk." Maka neuseuôt lé Uwais, "Mak, hanya doa nyang lôn panjatkan keu mak, doa nyang lôn sampaikan keupada Allah untuk ureuëng syiek lôn. Ureuëng syiek lôn rida keu lôn, mak rida keu lôn, lôn rida keu mak. Lôn tamong syeuruga, mak, deungon kareuna rida droeneuh, mak. Maka oleh karenanya, mak, hana peureulée lôn nyang meudoá keu droe lôn, mak. Hana peureulée lôn meudoá lôn keu droe lôn, mak. Seukeudar lôn meudoá droeneuh ikhlas, mak, ngon doá droeneuh, lôn jeuet keu asoe syeuruga." Maka disinan teuklik mak Uwais. Neubeudôh neuwoe beusama-sama deungon Uwais. Watée nyan meulinggai mak Uwais. Disinan keuh keuseumpatan keuh Uwais bunoe neubeurangkat u kota Meukah. Teunyata trok u kota Meukah neujak meurumpok ngon Rasulullah. Rasulullah ka leupah neuwoe bak Allah. Meurumpok lah ngon peureté sahabat-sahabat. Geukheun lé peureté sahabat Uwais, "Uwais meudoá keu kamoe." Geuseuôt, "Wahai para sahabat, Hana layak dan hana pantas lôn sidroe ureuëng gasien nyang harôh meudoá keu droeneuh. Hana pantas lôn meudoá, kareuna nyang pantas meudoá nyang beureukat bak droeneuh. Pakon? Kareuna droeneuh ureuëng nyang toe deungon Rasulullah. Kareuna droeneuh ureuëng nyang toe deungon Allah. Seudangkan lôn nyoe adalah manusia biasa. Nyan neukalon mak, Uwais sangat meumuliakan sahabat Rasulullah. Pakon sangat neumuliakan? Kareuna sahabat Rasulullah adalah ureuëng nyang cok iéleumé daripada Rasulullah. Nyang keujeuet hai mak, uroe nyoe dum teungku nyang pat dayah ban saboh nyan. Cukôp le dayah mak. Nabi peue ta geukeubah lam donya mak? Al ulama'u warasatul anbiya. Nabi geukeubah lam donya nyoe ulama. Nabi geukeubah lam donya nyoe syuhada. Jadi ulama nyoe mak peran utama dalam kehidupan geutanyoe. Bék tajak peugah ulama sebagai lampu iklan. Iklan geutanyoe tajak peugah ulama, tajak promosi ulama keu iklan geutanyoe. Bék. Ulama kan tempat kita jadikan sebagai iklan. Nyang peureute-peureute rot katée nyan tu watée kampanye sagai beutrok. Watée ka trok, "Abu, neudukung kamoe, Abu, kamoe sajan Abu. Abu sajan kamoe." Nyang payang jak kampanye, "Abu ka geudukung kamoe." Hah? Abu han geujak bak geupike keu masyarakat keu umat Nabi Muhammad. Padahai peugah ulama nyoe keu moto krok, lé yue krok jalan hai bék ék lé keu nyoe. Nyoe, uroe nyoe, nyoe. Nyang drop ulama awaknyan cit dum. Hah? Nyang kriminalisasi ulama awaknyan cit. Uroe watée peureulée sagai ulama jak kampanye nyang barô pakai ulama tu. Padahai geupeugah, "Man akramani, man akrama aliman, faqad akramani." Soe mantong nyang tem peumulia ulama, maka seakan-akan jih dipeumulia lôn. Soe mantong nyang tem menghargai, menghormati ulama, maka seakan-akan jih ka dipeumulia lôn, kheun lé Rasulullah. "Man akrama, man akramani." Soe nyang tem peumulia lôn, faqad akramallah, maka jih ka dipeumulia Allah. Faqad akramallah. Soe mantong nyang tem peumulia Allah, fama'wahu fil jannah, maka seakan-akan jih, makon seakan-akan, maka jih jeuet keu asoe nyan kalon mak, ureuëng nyang tem peumulia ulama, nyan geukheun Nabi, ureuëng nyan singoh sama lôn. Di hadis nyang laén, "Man zara aliman faka'annama zarani, man safaha aliman faqad, man safaha aliman faka'annama safahani, man jalasa aliman faka'annama jalasani, man jalasani fid dunya ajlastuhu ma'i yaumil qiyamah." Soe mantong nyang tem peumulia ulama, soe mantong nyang jak bak ulama, maka seakan-akan di jih dijak bak lôn. Neujak saweue mak, balée-balée, dayah-dayah nyang na lam gampông, neujak duek bak abu-abu, bak teungku-teungku, peulom neujak murajaah. Neujak teumanyong huköm nyang hana neuteupeue. Neujak teumanyong masalah droen sigohlom neumeuteumaleuk, neuawai neujak beuet dilée. Bék lé neuteumaleuek barô neujak bak teungku. Meunan cit, bék watée neupeunikah aneuk barô jak bak teungku. Jak bak teungku ju ilée sampoe neupeunikah aneuk. Bék geutanyoe barô peureulée keu teungku watée ka keuneuk maté ma, teumaté yah, teuma barô trok bak teungku. Ka nyoe cupo. Barô peureulée keu teungku imum geutanyoe. Jak klik-klik teungku imum. Teungku imum. Keunoe peugah teungku imum. Bék ka klik lé. Ka peugah aju, buta lé ka klik. Nyoe keunoe peugah lé. Ureueng chik lom ka geuwoe bak Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka nyan teungku imum. Hai ka nyoe. Ureueng meulinggai geuyue baca inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iga nyang ka nyan geupeugah teungku imum. Hai maksud lôn kujak keunoe teungku imum. Ureueng chik lom. Hana soe teumanoe. Hana soe teumanoe. Nyan watée inoe jong balée, na teungku, 5 ribée geulakée péng buleuen. Ih, teungku nyan siat geulakée péng buleuen. Nyang geubeudôh teungku na geubloe kulkas saboh. Nyan teungku singoh péng buleuen tanyoe geubloe kulkas. Geubeudôh teungku imum di gampông, Na mang peurumoh Teungku Imum ka geusok gleueng, nyan kan Teungku Imum, nyan kan, nyan cit péng bak geutanyoe nyan, nyan péng-péng gampông nyang geucok Teungku Imum. Beudôh na teungku, geu-ék Honda, geubloe moto, nyan pane. Na cit péng geutanyoe, geupike le that péng bulé 5 ribèe. Nyan pih ka ramé that geujok. Na 50 droe nan, dua droe nyang na jok, nyang laén cit pèk-pèk sagai. Nyan pat nyang duek keudè kupi, kai kupike keu teungku nyan. Teulah aku ka jok beu aneuk keunan keuh. Nyang keujeuet pakon aneuk geutanyoe uroe nyoe watèe tapeurunoe ileumèe hai lôn, pane dum ma hana ikhlaih dum. Nyoe, ma watèe jak jok aneuk geupike ka lheueh mantong, hana geuteupeue tanggong jaweueb aneuk peurunoe buet droe geuh. Watèe lheueh jok aneuk beungèh keu teungku lom, nyang keujeuet aneuk tahan malém, adak malém lheueh jeuet keu teusat dum lagèe Farhan dum. Hah? Jeuet keu Wahabi dum. Pahan man. Watèe tajok beuet aneuk teuh bak teungku hana ikhlaih teuh. Cit teungoh tampèk-pèk keu teungku, hai cupo. Bèk meunan geutanyoe. Bèk watèe tanyoe peureulèe keu teungku watèe ka peureulèe droe, watèe maté ma teuh. Man kiban cit. "Man zara aliman faka'annama zarani." Tajak bak ulama, tacôm jaroe ulama, kheun Nabi jih lagèe ka icôm jaroe lôn. "Man safaha aliman faka'annama safahani," soe mantong nyang icôm jaroe ulama, maka seakan-akan jih icôm jaroe lôn. "Man jalasa aliman faka'annama jalasani," soe mantong nyang iduek beusama ulama, maka seakan-akan iduek sajan lôn. Jadi, ureueng nyang duek ngon ulama, maka seakan-akan iduek ngon Rasulullah. Keujeuet bèk yo-yo neujak u balè hai cupo. Inoe na ramé majelis taklim. Ureueng agam nyang tan-tan. Nyoe, adak i gampông lôn idéh ureueng agam nyang kan sok-sok carông dum, saboh tan. Nyan meunyoe aneuk muda seumeubeuet bacut, na nyang tuha bacut, embong bacut. Lheueh bangai embong lom. Nyoe beurakan BB BlackBerry, inoe kan lheueh bangai embong lom. Peue nyan aneuk miet seumeubeuet kèe? Ka awai kèe pajoh pisang, pisang awai nyan pajoh. Hah? Beuet sikatan. Nyang peugah lom. Ikém nyoe teungku nyan seumeubeuet hai kuajak. Panyang oh. Nama oh be. Hana yakin ngon ikèe. Ya, cupo. Hana yakin ngon nyang panyang oh. Geupike ureueng ileumèe bak oh iduek. Na nyang kheun lom. Teungku. Tanyoe hana gèt panyang ôk teungku, hai neukoh keudeh. Geupike ôk ma geuh, geuyue koh. Ikèe koh hai kupeulara ôk. Ayak koh-koh. Urusan ngon ôk, droeneuh peureulèe neubeuet bak lôn, neubeuet. Meunyoe ôk lôn urusan pribadi lôn, dan bahkan Nabi panyang ôk. Dan sahabat-sahabat panyang ôk. Pakon panyang ôk? Karena di nanggroe Meukah seuuem mak. Lheueh geubalot geusôk peci, geubalek surban, panyang ôk. Man peureulèe tanyong, meunyoe tinggai di inoe daerah Geumpang nyoe na payah panyang ôk, na payah, sabab inoe leupie. Nyoe daerah lôn keudeh seuuem payah panyang ôk, bèk beukah kulét ulèe. Ya, cupo? Ya kah? Ha, angka jih tanyoe bèk gadoh kritik bak ôk gob. Ramé ureueng inong deh, engkah deh, teungku. Ikèe peurumoh kuyue peupanyang ôk. Urusan, pokok deungoe droeneuh peurumoh mantong kok gak ka yue panyang ôk. Ka cupo? Ha. Maka oleh karenanya, geutanyoe nyoe beuna tahargai ureueng syik. Neukalon Uwais luar biasa. Begitu dicintai oleh para malaikat di langit. Sehingga meulinggai Uwais Al-Qarni, watèe meulinggai Uwais Al-Qarni, trok peureute beudôh Teungku Imum, geuplueng keuneuk akueh kubu. Trok keudeh bak kubu ka peunoh ureueng, cukôp ramé. Hana meuteunèe-teunèe pih ureueng. Lheueh nyan geubeudôh Teungku Imum geuplueng, geujak priek kafan, trok keudeh ka ramé awak priek kafan. Geubeudôh Teungku Imum geuneuk jak seumanoe, rupanya cukôp jai ureueng bak seumanoe. Rupanya watèe geucok lom Uwais di randè, peutakheun dibeuet ateueh bahô ramé-ramé jak ba u jrat. Cukôp jai that ureueng. Rupanya ka lheueh geukheun lé Uwais Al-Qarni bunoe, "Wahai Umar bin Khattab dan Saidina Ali, nyoe lôn mohon bak gata, seb ceurita lôn éh gata, bèk tapeugah-peugah bak ureueng laén. Kareuna lôn seb gata nyang teupeu." Kareuna Uwais Al-Qarni nyoe hana turi. Sehingga meunyoe bahasa geutanyoe, Teungku Imum lam gampông, Pak Geuchik, Pak Camat, Bupati, nyang kan ka meuhaba-haba i kota nyang nanggroe Yaman. Kok bisa nyan Uwais, padahai sidroe ureueng nyang gasien, tinggai lam binéh glé. Meuseuturah bahasa geutanyoe ideh i Leubok Peutakheun Blang Dalam ideh tinggai. Alèh nyan i Blang Dalam ideh tinggai lom di Peutakheun Lhok Peureulak. Ukuran tajak dari ideh na buet teuh. Trok han trok san. Hah? Tapi han trok gunong keu that jai ureueng. Pat tinggai neuh Teungku? Lôn tinggai di Geumpang. Hana tanyong lé Geumpang daerah toh, Geumpang keudéh dalam. Hah? Ha, peugah lom pat tinggai, i Pidie. Bayangkan ureueng i Pidie deh Kota Sigli. Padahai jeuet kasar seumayang trok keunoe. Ka jeupo. Kok ramé ureueng trok? Rupanya para malaikat-malaikat nyang na di langét neutreun neujak seumanoe Uwais, neujak peukafan Uwais, keumudian neuba Uwais keudeh bak makam sampai neuseumiyueb lé para malaikat. Ternyata keumuliaannya seorang Uwais karena meumuliakan ureueng syik. Nyang keujeuet hai ureueng agam, hai bèk yo-yo neupeumulia ureueng syik. Bèk tanyoe uroe nyoe kan keu peurumoh teuh tabloe peue nyang galak teuh, tabloe peue nyang awak teuh. Keu ma di rumoh kadang deuk-deuk troh hana teuingat teuh. Geutanyoe teuh kadang-kadang meunyoe keu peurumoh peue nyang yue bloe rhah hana teumé bloe. Padahai lam kitab geupeugah, ureueng inong nafsu paleng rayeuk. Ureueng inong watèe meulakèe bèk laju tabloe. Karena ureueng inong yang akan diperbudakkan seorang suami, apabila diperbudakkan oleh seorang istri, maka menjadi suami yang durhaka kepada Allah. Maka bèk mudah, kon hanjeuet peuturot. Bèk ajai lakèe rhah meuteumé bloe. Pakon geupeugah meunan? Karena takalon uroe nyoe pakon le that teujadi pencurian, perampokan, korupsi di mana-mana. Karena akibat takhta, harta dan wanita, itulah akibat. Meunyoe geutanyoe uroe nyoe neuk meukawen peuet hana geutam lam agama, meunyoe taneuk nafakah keupada peurumoh, si keuwajiban geutanyoe ureueng agam. Teutapi keutika seurang istri ilakèe peue nyang hawa, nyang han peuturot lé lakoe nyan dituruti, maka beutateupeue hai lakoe, keutika 'oh watèe ka lagèe nyan geutanyoe susah menghalalkan segala cara, pak nyang na geutanyoe kadang-kadang peue nyang lewat troh tapeubuet buet desya akibat bak tapeuturot heuet hawa nafsu ureueng i. Nyang keujeuet hai ureueng inong hai, bèk neulakèe nyang han ék geulakèe lakoe. Ka neueu lakoe droeneuh uroe nyoe kueh-kueh parék, padum gaji kueh parék, 100 ribèe siuroe. Bèk neujak lakèe moto Avanza. Neulakèe becak-becak Win jameun mantong. Hah? Bèk neulakèe nyang brat-brat that, neukalon buet lakoe peue tabuet. Bèk geutanyoe taboh budak meuhai-meuhai. Hai cupo. Keupeue taboh budak tubai-tubai cupo? Ngon ikheun lagak bugoe. Abéh péng 1 juta tabloe budak, tacilèk bak muka, cuman hanya mengharapkan satu kata-kata lagak. Na bangai geutanyoe cupo? Na bangai? Kok brat bangai? Abéh péng tabloe budak trok 900 ribèe nyan Wardah nyan. Lheueh tacilèk bak muka, watèe talewat ikeue ureueng sikrek sagai ikheun. Oh ma, kok lagak kah ka pakèk budak nyan? Padahai tacok péng nyan 900 ribèe, 1 juta, meulasah beuleueh geulantoe Wardah. Hah? Tacok péng nyan tajok keu meulasah. Man teungku kon lôn kon na kuboh budak, asyik neuboh mamai baby mantong. Han peulaén gadôh maji-maji. Ingat cupo. Bèk meuhai-meuhai that arit. Peulom tanyoe kan ka lagot teuh, lagèe haba tapeugah bunoe ju. Boh peue harab lagak bak lakoe gob, peue takheun bak lakoe gob. Asai ka lagak bak lakoe droe teuh ka jeuet. Asai pokok jih lakoe droe teuh eu geutanyoe ka jeuet. Meuseuti keudi ahi teubiet keudè gumpang, han tuwoe geutanyoe ka jeuet. Peue meucéh lagak-lagak that jak boh budak. Tacèt tembok na cit lagak ahi bacut. Peue jak cèt muka. Ya? Lip puta taboh na pajoh ranu-ranu, han peulaén tiep-tiep uroe mirah bibi. Ya, maka bèk teulalu geutanyoe talakèe bak lakoe, lakoe nyang han ék dituru. Sayang mi keu lakoe droe, na sayang mi keu lakoe neuh mi? Na sayang? Na sayang keu lakoe? Sayang, geunteut. Hang patéh sayang. Geupeucra lakoe. Asai woe lakoe. Sika geutumpang keu ieng. Dan puwoe. Nyan hana mangat geutanyoe keudroe, geucukéh bak aneuk tu. Eh, neuk, ayah geuwoe. Sika lé utan geupuwoe. Nyan hana geupuwoe sira magun di likot. Na peusiengkot, peusiengkot. Kadang-kadang ibloe lakoe poh 6 seupôt. Man eungkot poh 6 seupôt, lheueh nyoe murah teudamak eungkot, uneun tawék, uneun gisé, uwie gisé. Ka kingkeung di eungkot. Watèe lheueh taplah teuleueng ka meuklèh ngon asoe. Hah? Sirang pèk-pèk likot deh. Watèe geuwoe keureuja, geu-eu aneuk geuh saboh geureubak i rumoh. Meudeh ka geubloe bada-bada goreng meudua krèt. Meutingat geuh han. Nyang pèk-pèk di likot keudroe. Nyan asèe ureueng inong. Nyoe lôn peugah rahsia ureueng inong, ureueng agam bacut dang dabé. Ai cupo. Pura-pura hana deungoe. Ai ureueng agam. Ureueng inong paleng galak tapujoe. Nyang keujeuet meunyo hana péng beujeumot neupujoe ureueng inong, bèk jeumot pèk-pèk. Meuseu beu-ôn. 'Oh uroe gadôh puta chip, 'oh uroe pane péng mah. Gadôh ngon scatter kah? Nyan 'oh neuwoe rumoh beuseuring neupeugah bak ureueng inong. Adék, pakon mamèh that lé uroe nyoe, puta kaboh, Dek. Adék that tari uroe nyoe. Wangi that wangi uroe nyoe, Dek. Watèe ku-eu adék ku seunang até ku. Nyan insya Allah kan iwoe sijak u likot nyang kan tirai seumurah. Ka 15 boh aneuk baru geupujoe kali nyoe. Nyan tuwoe geuh. Nyan padahai bunoe ka lheueh geuseutèl di rumoh. Nyoe meunyoe geuwoe cok abang tu keuneuk pèk-pèk beumeusaneuk. Inoe hak baru trok geuwoe. Geuni keu itu pèk-pèk. Baru lhèe krèk kata-kata ka peugah pih wiet-wiet je. Cok abang. Nyoe ureueng inong kah? Hai cit nyoe lam kitab meunan geupeugah, ureueng inong beuseuring tapujoe-pujoe, tapeugah-peugah, beulagak-lagak. Nyang keujeuet pakon karu lam rumoh tangga sabe. Nyoe ureueng agam ku, jareueng that geupeugah keu ureueng inong geutari. Nyoe. Nyoe, nyoe, bèk neujak peugah kon. Ka that kutu'oh wajah mandum. Nyoe cupo kah? Na seuring geupeugah droen tari rumoh. Neujak peugah hana, hana. Ka na teungoh krak dum. Nyan meunyo geuduek bak kupi, bak keudè kupi ureueng agam nyoe kon bocor rahsia. Krak lewat ureueng inong nyang badan bodi lagèe biola kan. Lagèe nyan peurumoh trikot bereh. Nyoe peurumoh kèe rumoh. Teuta-éh lagèe ta-éh ngon manyèt. Anu, geu-eu peurumoh gob tuwoe keu peurumoh droe, nyan lakoe droeneuh. Tah na mandum memang, pih dum. Nyoe, nyang keujeuet mi, anjuran nyang geupeurunoe lé Rasulullah. Artinya, geutanyoe harus mengambil suri tauladan daripada kehidupan Rasulullah. Maka oleh karenanya, geutanyoe sebagai umat Islam harus punya ilmu. Maka meunyoe hana ileumèe, uroe nyoe ci kalon mak dan ayah yang berbahagia. Nyan aneuk-aneuk geutanyoe nyang 'oh uroe meu'en chip beuyakin mak dan ayah, nyan singoh tukang lhoh meulasah. Nyan singoh tukang jeuet keu pak geuchik, tukang peugah pengumuman, tukang meu'en chip lam gampông. Pakon? Akibat fakir daripada ilmu agama. Hai mak, neukalon Fir'aun. Fir'aun nyan ureueng mengerti tentang masalah tata negara, tetapi tidak mengerti tentang tata agama. Karena jih hana ileumèe agama, sehingga melakukan kekuasaan kepemimpinannya galak-galak jih, kiban nyang galak jih. Maka takalon uroe nyoe Fir'aun-Fir'aun abad modern hana beda dengan kisah-kisah Fir'aun abad teudi. Meunoe mi, na teuingat neuh ureueng awai geukheun. Uet-uet keubeue maté. Pakon maté di kah keubeue? Ujeuen rhah di lôn hai. Pakon ka rhah di kah ujeuen? Cangguek coh di lôn hai po. Pakon ka coh di kah cangguek? Uleue batôb di lôn hai. Pakon ka batôb di kah uleue? Siwah tak di lôn hai. Pakon ka tak di kah siwah? Galak-galak kutak si. Nyan nyang haba ureueng tuha jameun. Nyoe uroe nyoe tanyong mi cupo-cupo, ci neueu uroe nyoe. Watèe tatanyong bak Pak Geuchik, pakon paksa kamoe Pak Geuchik, neupaksa kamoe rakyat. Hah? Pakon neuancam-ancam kamoe, kamoe ancam di ateueh lé bak bupati. Bupati pakon? Bupati di bak gubernur, gubernur pakon? Di bak presiden, tatanyong presiden, disebut presiden, galak-galak lom. Nyoe kah? Nyoe. Pakon haba nyan trok? Ata ureueng tuha awai. Geuneuk peugah bak geutanyoe. Apabila geutanyoe nyoe hana meusaboh, maka geutanyoe mudah dipeuhanco. Maka Allah neupeugah, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Beumeusaboh geutanyoe. Nyan aneuk muda, bèk na lé takalon bak keudè kupi meu'en chip. Ka jeuet jak beuet. Bèk na lé meu'en judi. Bèk na lé meu'en sabé. Dan Pak Geuchik Teungku Imum lam gampông peugöt aturan lagèe bunoe, peuteubiet sertifikat. Meunyoe hana sertifikat nyan, artinya tapeugöt lagèe sertifikat vaksin. Meunyoe jih meu'en judi, hana peuteubiet surat sertifikat. Ijak bak tanyoe, maté mai tanong keudroe. Kemudian, imeunikah, Bèk peunikah kantô KUA, bèk peunikah meulasah, kajak-kajak keuh. Kemudian, peugöt peuraturan di geutanyoe lam gampông, lagèe nyang ka jiterapkan lé awaknyan uroe nyoe. Awaknyan pakon jeuet jipeugöt uroe nyoe? Pakon geutanyoe han jeuet teuh? Maka oleh karenanya geupeugah dalam Al-Qur'an, "Al-munafiquna, al-munafiqatu ba'duhum min ba'di ya'muruna bil munkar wa yanhauna 'anil ma'ruf." Maka munafék-munafék inong, munafék agam, ipakat geutanyoe bak buet desya, bak buet maksiet, bak buet zina, bahkan dipeugöt undang-undang. Na neuteupeue uroe nyoe mi cupo mandum. Ineuk sahkan lonte bebas. Nyoe nyang teungoh diciptakan undang-undang. Ineuk ciptakan undang-undang boleh kawin sesama jenis. Kemudian uroe nyoe diciptakan undang-undang pelarangan jilbab. Na deungoe-deungoe berita awai kah? Na kah? Undang-undang dirancang uroe nyoe untuk perusak agama, perusak akidah dengan dimoduskan dengan Islami. Lagèe ureueng meucewek keunan peugah pacaran Islami. Itu adalah sebuah pendangkalan akidah, itu sebuah pendangkalan moral yang dirusak generasi-generasi geutanyoe lewat atu. Nyan neukalon, pakon kebijakan-kebijakan nyang diciptakan ingin ureueng meukawen saboh jeunèh. Ci neubayangkan, mak, meunyoe meukawen agam sabe agam, bayangkan, ya Allah. Tok bayangkan mi. Peugah lagèe tiang listrik meureumpok ngon tiang listrik. Masya Allah. Ha, tok bayang. Nyan dum pungo ngon pemerintah uroe nyoe. Pakon? Karena tidak didasari oleh ilmu agama, sehingga syariat Allah dibelakangkan. Maka geupeugah ureueng munafék inong, munafék agam berupaya untuk melakukan perbuatan-perbuatan yang dilarang oleh Allah dan dicegah ureueng agar tidak berbuat kebaikan. Neukalon sembahyang jareueng-jareueng. Ha? Watèe duek bak keudè kupi ka sapa-sapa, kan cukôp kureueng aja. Pakon bak mall teuh ha, meuseujid itôb. Lagèe awai uroe nyan, masa-masa ban piru-piru corona uroe nyan. Nyang ureueng nyang hana pakai masker idenda 250. Pakon ha ureueng hana seumayang hai idenda 250? Aci ureueng uroe nyoe teungoh geuduek bak keudè kupi teungoh meugreb. Ibeudôh awaknyan ijak razia, nyang pat ka duek, teupèn 250 hana seumayang. Na ipike meunan. Sangkira nyan na teumike peunoh meuseujid ureueng, ya. Tapi hai teumike nyang beureuti haram jadah nyan tu. Péng lam ulèe. Utak péng tu. Lalè ngon péng grik, lheueh nyan ka lalè aju. Pik-pik ju inong keudroe. Nyoe keuh, nyoe keuh nyang peureulèe geutanyoe taikot melalui dakwah, artinya apa yang harus kita lakukan. Artinya, geutanyoe harus menjalankan syariat, maka oleh karenanya mulai dari gampông-gampông uroe nyoe. Dari gampông-gampông uroe nyoe terapkan syariat Islam. Pakat masyarakat beugeutem jak beuet. Pakat masyarakat beugeutem ék majelis taklim. Pakat aneuk muda, khusus neupeubeuet bèk sapat-sapat, kadang aneuk muda ngon ureueng tuha itém ék beuet pakon. Ibayangkan na ayah inan, ipeukaru lé ngon, kadang-kadang aneuk muda ngon meulintèe ipeukaru lé ka eu yah kah lé. Di yah kadang bangai Fatihah hana geuroh, watèe teh Fatihah hana teuyak beuet lé. Ngon ibu. Ya, maka oleh karenanya, neupeugöt pengajian teungoh gurèe-gurèe ulôn tuan, aneuk muda sabe aneuk muda. Na inoe meunan. Nah, ureueng tuha sabe ureueng tuha. Pakon? Sabab na nyang ladôm malèe geuh. Nyan peureté-peureté aneuk muda kadang-kadang na yah tuan na, na yah inong kadang malèe. Lé yah pih meunan kadang malèe ngon meulintèe hanjeuet geubeuet. Inoe ham Fatihah hana roh. Ya, meunan sicupo-cupo beuna majelis mandum. Sehingga kakong kana ileumèe adak teukeudi jeuet keu Pak Geuchik. Nyoe lôn deungoe Pak Geuchik dari alumni blah deh. Teungku Imum alumni blah noe. Blah deh blah noe dua geuna alumni. Jadi göt sama-sama mengerti tentang agama, ada peugah haba nyambung. Nyang uroe nyoe ngon peureté-peureté nyan hana peue tapeugah haba. Di Indonesia nyoe, di Indonesia nyoe lôn peugah bak ureueng droe. Jangankan teungku, malaikat Jibril idrop. Hana deh ka? Ya idrop baroesa nyan, tu Abu Jibril. Indonesia, Indonesia, menteri Indonesia. Nabi idrop, dua droe Nabi. Nyang sidroe Lee Aiden. Ka idrop ideh. Inoe pih na si Nabi Aceh sidroe baroesa, so? Nabi Isa. Awai that geutrön geujak mugée kacang deh. Hah? Idrop cit. Ali idrop kana surat pungo. Nyang keujeuet uroe nyoe seubeunarnya teungku-teungku model lôn payah peugah surat pungo meuseun. Ya, pakon ngon mangat teunak, hana. Hana, ya, lam penjara. Nyang keujeuet lôn kan keuneuk peugah bak geuchik, peugah surat pungo meuseun. Ngon mangat kupeugah haba ateueh panggong ngon bebas. Hah? Itanyong, pakon meunan peugah haba pungo that? Memang payah pungo nyoe masa peugah haba. Dan beuna surat pungo. Watèe droe tu, oh, hana droe, ureueng pungo. Ka lheueh teubiet rumoh sakét. Hah? Meunyoe waras tapeugah haba, hana pré payah lam penjara. Nyoe kadang itu ka ihôi panitia lé pun, hana ihôi lôn. Ya. Nyang keujeuet hana peue hireuen tu, Nabi droe. Tuhan droe, na nyang peugah droe Tuhan nyang ka itanyong. Watèe droe lé awaknyan itanyong. Kenapa Bapak mengaku sebagai Tuhan begini, Pak? Ai keunoe. Karena saya lihat yang mengaku nabi banyak, yang mengaku malaikat juga banyak, yang mengaku Tuhan belum ada. Oke, jih geupeugah droe keu Tuhan, nyang kana hana tamengaku lom. Macam dum pungo di Indonesia nyoe. Dan nyang droe pih pungo. Hai ureueng pungo, dan droe kon pungo. Nah, nyang keujeuet hana peue hireuen. Walaupun sira takhém-khém, artinya uroe nyoe nyang peureulèe geutanyoe adalah penerapan syariat, karena meunyoe teunama mantong udép model meunoe, nyoe hana peue lumpoe nanggroe geutanyoe maju. Dan meunyoe mantong na peumimpin jaroe lam kréh, nyan hana peue harab syariat jalan. Gasa, memang kenyataan. Maka oleh karenanya tameulakèe bak Allah, mudah-mudahan peumimpin geutanyoe geukirém keu ukeue peumimpin nyang taat keu Allah, nyang yo keu Allah. Peumimpin lagèe Sultan Iskandar, bèk peumimpin nyang gadôh menjilat. Pemimpin yang menjilat itu adalah pemimpin yang tidak punya jati diri. Artinya telah menggadaikan martabat bangsa dan negara geutanyoe u Jawa. Nyoe bukon? Nyoe pakon igob hana iboh yuem geutanyoe uroe nyoe? Karena tanyoe pemimpin model meunan. Nah, maka oleh karenanya tameulakèe bak Allah, mudah-mudahan pemimpin nyang zalim beugeutak lé geulanteue. Karena hai jeuet tobat lé. Malak ngon tabrat tapeugah, kai peugah masalah, ayo. Hana peugah lé uroe nyoe, nyoe nanggroe. Ancaman luar biasa, hana peugah lé. Nyang beutôi tapeugah bermasalah. Nyang salah tapeugah dipujoe. Eh, neukalon Abu Janda. Eh, neukalon Fernandi nyang hina, ya ipeugah. Tuhan itu, Allah kalian itu lemah. Allah kami itu kuat. Allah kalian itu butuh pertolongan. Allah kami tidak. Eh? Kemudian nyang hina-hina syariat Allah, ya ipeugah cadar nyan budaya Arab. Syariat-syariat Allah, penghina Allah, penghina Nabi. Pakon sampoe nyoe hat hana iproses? Pakon sampoe nyoe hat tidak pernah diselesaikan? Pakon ulama, zuriat Rasulullah, keturunan Rasulullah, barô nyan tingkat geusampaikan keuzaliman, ya ipeugah Tuhan orang Arab, uroe nyoe payah geulot lam penjara. Barô ilapor, uroe nyoe ka trok jak droe. Pakon Abu Janda, ka meubuleuen-buleuen, meuthon-thon, sampoe nyoe hat hana idrop-drop. Nyoe bukon? Na zalim? Na lagèe akai Fir'aun? Bacut tahu. Allah hana ipeugah droe Tuhan lom. Mungken meunyoe ipeugah droe Tuhan ka wajéb fisabilillah. Manggoe ipeugah sagai. Nyoe neukalon uroe nyoe bansa lôn, dubnoe ka keuadilan nyang na di dalam nanggroe geutanyoe. Akibat peue? Akibat fakir daripada ilmu agama. Akibat tidak paham, dan yang punya agama, yang mengerti agama, tetapi sudah takut menyuarakan kebenaran. Hai jeuet peugah lé dum neukalon uroe nyoe. Saré dum jeuet keu ulama-ulama sok dum. Nyang toh, nyang dong bak pintoe penguasa, jilat penguasa. Han teujeuet peugah lé nyan salah, nyan dosa, nyan zalim. Soe na dalam pemerintah uroe nyoe nyang toe ngon presiden uroe nyoe nyang jak peugah yue peuleueh Habib Rizieq sebagai ulama? Nah, nyang geupeureuté nyan ulama sok dum. Ulama didrop seunang, malah yue drop lom. Hah? Pakon ka meunoe nanggroe geutanyoe? Karena akibat pemimpin-pemimpin yang tidak mengerti agama. Awaknyan lagèe geupeugah lé Allah dalam Al-Quran. Dalam hadis Rasulullah. Rasulullah neusampaikan, "Saya'ti zamanun ala ummati ru'asa'uhum kal asad wa udara'uhum kadhi'ab wa qudatuhum kal kilab." Akan tiba satu masa, kheun Rasulullah, akan trok saboh zameun, di mana zameun tersebut pemimpin itu seperti serigala. Pemimpin walaupun badang pijuet akai lagée bui. Walaupun pijuet akai lagée burông tujoh. Watée taeu peulanga-peulanga lôt langgot luar biasa, tapi akai lagée akai Fir'aun. Hi-hi karab bacut taho. Hadis Nabi geupeugah, pemimpin itu seperti singa yang memangsa rakyat kecil. Yang kecil semakin digila-gila, yang diam diinjak-injak, yang bersuara masuk penjara. Nyoe keuh akibat pemimpin nyang lagée Fir'aun, nyang surak-surak uroe nyoe lôb lam penjara, nyang diam dipijak-pijak kehormatan dan martabat wibawa. Pakon? Mimpin, pakon Nabi geupeulahé di nanggroe Meukah? Karena watée nyan nanggroe Meukah inong-inong hana yum, binatang-binatang hana iboh yum, hawa keu binatang rusa ikoh pa siblah yak, ikoh pa unta siblah yak, yak panggang. Ureueng inong ka jeuet keu barang poding lagée biasa, asai meurumpok, asai ka peujeuet peuglah lé droe keudroe. Watée masa sigohlom lahé Rasulullah. Kemudian sigohlom lahé Rasulullah watée nyan, yang kuat berkuasa, yang lemah menjadi hamba. Maka uroe nyoe na jahiliyah lom. Ka jahiliyah, kembali kepada jahiliyah abad modern. Uroe nyoe yang berkuasa, yang punya jabatan, yang punya wewenang, mereka akan menindaki yang lemah-lemah. Yang leumoh-leumoh dong beukong. Dan leumoh-leumoh uroe nyoe hana daya lé nyoe. Maka lagée nyan, lahirlah pemimpin seperti singa, artinya geupeugah tabiat inan tabiat yang suka memangsa, yang suka mengenyangkan perut keluarganya, yang suka mengenyangkan perut anak istrinya, yang suka mengenyangkan, yaitu kelompok-kelompoknya. Sedangkan yang lainnya, biarkan mereka mati kelaparan, biarkan mereka hidup sengsara, kita tidak peduli. Nyang maén keurôi, jak hieng-hieng keurôi, jak goyang-goyang TikTok, entah, paih geuluntie nyan. Na neueu kah? Meuseu bék lôn peugah na neueu, tapi nyang eu TV hana geu-eu nyan. Ya? Begitulah geuibaratkan lé Rasulullah. Dan kemudian geupeugah, "Wa wuzara'uhum kadhi'ab." Dan akan lahé para menteri-menteri itu ibarat serigala. Tabiat serigala meunyoe ijak lam kawan kaméng, ie pura-pura kaméng. Tingat laju, meunyoe kujak lam kawan kaméng, kupeuserigala droe, kuipok kaméng, bacut-bacut sapo maté ku. Mangkiban cit, kupura-pura peukaméng droe. Watée ka lheueh tinggai kaméng laén saboh likot, kum diterkam. Ya, neukalon tabiat serigala. Nyan soe kawöm nyan? Kawöm munafék. Si neukalon hana patéh uroe nyoe. Nyoe ijak idong ateueh panggong di kampanye. Geutanyoe harus tapeudong huköm Allah. Geutanyoe harus tajalankan syariat Allah. Karena nanggroe nyoe nanggroe kapah. Karena nanggroe nyoe nanggroe daulat Allah. Tanyoe peudong huköm Allah. Masa lauteun ka tapeujuang. Uroe nyoe meunyoe han teudong huköm Allah, bangai geutanyoe. Watée deungoe kampanye. Tapi uroe nyoe na reh. Nah, beusoh-soh keudeh deungon segala arwah. Hana peugah-peugah sagai. Wa qudhatuhum kal kilab. Dan para kadhi-kadhi, para hakim-hakim, para penegak hukum, mereka ibarat anjing, neupeugah lé Rasulullah. Artinya mereka, sesiapa yang memberi makan, dialah majikan. Ya, neukalon hadis Rasulullah geupeugah, meuseu soe nyang bi makanan kepada hakim, ci neukalon uroe nyoe. Nyang berkuasa, nyang leumah uroe nyoe, nyang pancuri manok, 17 thon lam penjara. Hah? Itanyoe nyang korupsi uroe nyoe padum thon? 2 thon na nyang dipotong tahanan. Hah? Udah peugah teuma. Dan nyang ka jeuet keu rahasia umum. Takalon uroe nyoe, di nanggroe geutanyoe, nyang beruang akan menang, nyang berjuang akan kalah. Nyoe bukon? Uroe nyoe gampang that donya nyoe, nyoe bukan kaleng-kaleng, nyoe lôn peugah syarat. Meuseu neujak bak kantô KUA, hai tem teken surat, neupeuragam jih péng, neuteken ju. Nyan adak kantô urusan agama pih pajoh sit péng. Peugah lampu jeuet. Hana mandum tapi dum. Ya. Nyang meuseu taneuk jak uroe nyoe, taneuk peugah nyoe hana surat pasti neupeuragam mantong péng seungab sit. Nyoe uroe nyoe peue barangkapeue péng hana deh neueu. Pakon meunan? Karena mereka adalah anjing-anjing yang dipeugah oleh Rasulullah, yang mereka kelaparan, siapa yang memberi makan dialah maji. Soe peugah nyan? Lôn peue Rasulullah? Rasulullah, lôn hanya menyampai, tapi han item sadar sagai awaknyan. Sangkira dibuka mata até nurani mantong bacut. Dubna ka ikalon kondisi bansa geutanyoe uroe nyoe. Ci peureumeun siat. Nyoe keuh sagai harapan dan cita-cita. Mudah-mudahan pemimpin geutanyoe akan menjadi pemimpin yang leubeh göt. Pemimpin nyang tem peureumeun keu geutanyoe dan tem peureumeun keu agama. Mudah-mudahan pemimpin geutanyoe beusadar dan beugeutem taubat, beugeutem peureumeun bansa, bék lé piyo-piyo bansa. Ayo. Dan nyoe tapeugah bacut. Nyoe kon tapeugah ancaman dan bukan mengancam. Tetapi ketika rakyat nyoe han ék geutheun lé keusabaran, singoh akan meuledak lom. Dan ketika akan meuledak, singoh akan geupeugöt prang lom, paki. Damé MoU Helsinki singoh hana meuarti lé. Karena ureuëng han ék geusaba lé, ka nyoe. Han ék geutheun lé. Singoh watée ketika hal nyoe dibangkét, dibangkét, sineuk Aceh na treb-treb damé. Siat na damé meusiplôh thon, ka lé prang lom. Na damé nyoe na treb bacut 17 thon, insya Allah akan prang lom. Pakon? Karena geutanyoe sabe-sabe keunong, pakon keunong peungeuet? Karena ngeut. Kira carông keunong peungeuet. Nya, meusti carông teuh peungeuet. Man pakon ipeungeuet? Karena ngeut. Man soe ngeut, angkau paket-paket thé. Ha ka? Oh, paket-paket thé, pakai carông that man. Ijazah bloe. Nyang keumudian-mudian meunan. Maka oleh karenanya han sukses-sukses nanggroe geutanyoe. Han jaya-jaya, han maju-maju. Maken le damé tanyoe ipeugah aju peurasa negara termiskin, tapi watée tajak u keudè nyan nyang paleng le bak keudè kupi tok awak Aceh. Meunyoe neujak keudè Bireuen, keudè Bireuen full ureuëng, peunoh ureuëng hana pat geuduek. Ma nyang gasien peue ta? Nyang keu gasien ka agama uroe nyoe. Nyang gasien peue ka uroe nyoe? Gasien keyakinan. Tanyoe ka kureueng yakin. Maka oleh karenanya, takembalikan penerus perjuangan Cut Mutia, Cut Nyak Dhien, Teuku Umar, pahlawan-pahlawan geutanyoe. Artinya, uroe nyoe bangkit kembali geutanyoe. Harus semangat kembali. Bék dipiyo-piyo geutanyoe. Pak Geuchik lam gampông, Teungku Imum lam gampông, bék ikut-ikutan untuk mengancam bangsa. Bék ikut-ikutan untuk piyo umat. Maka mari geutanyoe bangkit bersama. Meunyoe uroe nyoe bupati, camat, gubernur han item buet meunan, kira-kira teupeue deh. Tapi karena le bijéh-bijéh munafék dum, tapi karena le bijéh-bijéh pang tibang, mantong le bijéh-bijéh cuak dum, nyang galak mé-mé haba, sehingga nyang Pak Geuchik Teungku Imum yo geutakot ilapor, yo geutakot idrop, yo geutakot bermasalah, akhé jih sama-sama aja keu pengkhianat sama-sama. Pakon? Sama-sama mupakat untuk zalimi, karena iga nyang piyo geuh. Lagée keujadian baroesa hai tanyong. Pakon neuvaksin aneuk miet rumoh sikula hai kamoe yue lé atasan. Nyoe bukon na viral video nyan kan? Ipeugah geuyue lé atasan. Berarti gobnyan pih ka munafék ya gurée nyoe. Man bak peue salah meunan, peugah han geupeugah aju keudeh. Ka lheueh kuvaksin awak nyoe mandum. Kan selesai. Tapi han geutem kah? Galak geupeugah beuvaksin cit kan? Nyan nyang hana vaksin gob, nyang hana vaksin lam mantong punya nyan nyang jupo-jupo tu. Nyang ikak nyan gohlom vaksin pak nyang pak nyan. Nyan peugah-peugah ngon lom. Nyan lom hai. Nyan cak geutem vaksin nyan banyak nyan pak. Geutanyoe sabe-sabe keudroe-droe meupaké. Na nyang peugah lom, mangat that ikei ka lheueh ikei nyang gohlom. Meuhambo ju nyang lom. Meunyoe lôn peugah meunoe, meunyoe model paksa-paksa kan cit teh jarom 10 neuk bak punggong ma geuh sigoe. Hah? Teh sigoe. Meunyoe kon tiga badan ni lagée Kak Mah je peugah, bang peugah, 13 boh gangka, empeue kaméng. Hah? Igat nyang kadang meunan cit kadang. Bék tapiyo-piyo, tapeunyum, tanyoe na aneuk teuh mandum. Tanyoe na keuluwarga teuh. Bék tapiyo bansa, singoh tanyoe tajeuet keu rakyat cit, tanyoe. Uroe nyoe geutanyoe na pangkat BO, bék hana meupat pakèk pangkat nyan. Uroe nyoe geutanyoe na keukuasaan, na jabatan bacut. Tapakèk bak gét-gét mantong. Tapeureumeun keu bansa beugét, talayani beugét. Bék tuléh sagai meulayani, tapi watée taeu kon. Hah? Ya, maka oleh karenanya, mari nyan mantong taharapkan bak bansa teuh. Karena nyang duek-duek keu aparat, keu masyarakat, keu pemerintah, keu pejabat, mandum-mandum sebenarnya ureuëng droe teuh. Bansa droe teuh, ie darah droe teuh, darah daging geutanyoe. Bansa dari laén bansa droe, teusaboh bahasa lom. Tapi kadang-kadang diteujeuet khianati geutanyoe bansa. Diteujeuet puyoe-puyoe geutanyoe bansa. Nauzubillah. Iteujeuet bak-bak haba, iteujeuet bak-bak laporan, kiban lé kah até, ya Allah. Maka ureuëng nyang seuréng pajoh makanan hareuem, kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih. Ureuëng nyang seuréng pajoh makanan daripada makanan hareuem, maka neuraka leubeh aula. Maka ketika ureuëng nyan neuraka leubeh aula, maka buet keubijakan-keubijakan bak jih tidak akan pernah bijak, kecuali mengancam, menakuti, meneror dan sebagainya. Maka teuingat lôn sahabat Rasulullah sidroe nyang bernama Abu Dujanah. Abu Dujanah lheueh seuleusai geuseumbahyang bersama Rasulullah, gohlom béh geumeudoa Rasulullah ka geubeudôh geuplueng jak woe. Saboh uroe geutanyong lé Rasulullah, "Hai Abu Dujanah, pakon lheueh seuleusai neusaleuem neuplueng neujak woe?" Geuseuôt lé Abu Dujanah, "Wahai Rasulullah, nyan di sampéng rumoh lôn na bak kayée tibak. Bak kayée nyan bak kurma ureuëng teutangga seublah. Jadi, óh watée ipot angén bak kurma nyan ka geuh panyang rhot keunan lam lampôh lôn. Watée rhot lam lampôh lôn, aneuëk lôn beungoh deuk-deuk ayah hana pajoh bu sabab meunyoe bahasa geutanyoe hana raseuki. Kamoe ureuëng gasien, maka icok jak pajoh aneuëk kurma nyan. Maka meunyoe han lôn woe, hai Rasulullah, takot awai beudôh eunteuk pajoh aneuëk kurma." Maka geubeudôh Abu Dujanah geuplueng geuwoe. Bak saboh uroe geuteumé kalon aneuëk geuh teungoh pajoh aneuëk kurma. Geucok geucungke lam babah sampoe teubiet mutah geukheun, "Ya Allah, aneuëk lôn hana rela, hana rida dipajoh makanan hareuem. Hana rida lôn." Maka watée nyan teumo geudeungoe lé Rasulullah teumusok-musok. Nyan sahabat Rasulullah begitu luar biasa neujaga makanan aneuëk daripada makanan hareuem. Maka geutanyoe bék galak tapuwoe makanan hareuem keupada aneuëk teuh. Karena meunyoe tapuwoe makanan hareuem, maka aneuëk geutanyoe akan brok buet, akan brok keulakuan, akan brok akhlak jih. Maka oleh karenanya, jeuem ka jula ka teungoh sa hana teurasa. Maka nyang jeuet tacok keusimpulan, keuhidupan geutanyoe dalam donya nyoe seumeuntara, keumatian abadan abadi seulamanya. Maka bék na rasa yö keu maté, karena ureuëng nyang yö keu maté nyoe adalah ureuëng nyang cinta terhadap dunia, tuwoe keupada keumatian dan tuwoe keupada woe keudeh u alam nyang keukai abadi. Maka oleh karenanya sigohlom tanyoe maté tawoe bak Allah, tapeuseudiakan amal, tajaga aneuëk peurumoh daripada apui neuraka, tajaga pangkat jabatan keukuasaan, seumoga mudah-mudahan tagunakan bak jalan Allah, tagunakan wewenang keukuasaan geutanyoe bak geuridha oleh Allah. Dan mudah-mudahan geutanyoe bandum geupeuseulamat iman oleh Allah. Dan mudah-mudahan geubri peumimpin geutanyoe sadar deungon tanaseuhat, walaupun kadang-kadang naseuhat nyan agak kreueh, kadang-kadang naseuhat nyan agak tegas, tapi bukan karena berarti kamoe benci terhadap kekuasaan dan kepemerintahan. Jujur mak dan ayah lôn tuan peugah, pakon lôn meunoe lôn peugah, nyang peurtama lôn sayang keu bansa, sayang keu umat Nabi Muhammad di ateueh muka bumoe Allah nyoe bék meudeurita, dan sayang lôn keupada peumimpin, takot-takot maté geusingoh payah geulop lam neuraka akibat keulakuan kepemimpinan nyang tidak bijak. Maka kareuna nyan peumimpin geutanyoe wajéb tadoakan. Apabila gét tameulakée beugét, apabila han item gét tameulakée beubagaih maté. Amin. Ya, maka oleh karenanya, karena bukti tanyoe cinta pakon tameulakée beumaté supaya bék meutamah lé dosa geuh. Nyan meunyoe geucue péng rakyat, geupeubuet mungkar, geupeubuet zalim terhadap rakyat, meunyoe maté bak soe geulakée meu'ah. Payah geujak ban sigoe maceh ka ya. Ban sigoe maceh uroe nyoe payah geujak geulakée meu'ah, dum na dosa geuh. Cukôp jai dosa geuh, man sigohlom tamah brat dosa geuh, mudah-mudahan beusadar geuh. Hai tanggong jaweueb singoh ngon Allah. Ureuëng nyoe hana rida, bék tapaksakan, meunyoe buet bak buet hana rida. Meunyoe umat nyoe hana rida, teupéh até geuh, dosa geutanyoe ngon rakyat, geumi murka lé Allah. Maka geutanyoe meunan cit geuchik lam gampông. Bék lé piôh-piôh bansa, bék lé piôh-piôh rakyat. Ka jeuet nyang ka éh nyoe anggab ju ka keular peumasalahan nyoe. Dan mudah-mudahan bék lé meutamah-tamah keu ukeue. Bék lé tapiôh-piôh bansa, bék lé takhianati bansa. Beutahargai peujuangan Cut Nyak Dhien, Cut Mutia. Beutahargai peujuangan para teungku syik, teungku syik, para teungku syik Abée, teungku syik Abée Geutah, teungku syik di Tiro, Teungku Hasan di Tiro, para peujuang-peujuang awai. Nyoe kheueh nyang taharapkan, mudah-mudahan peumimpin geutanyoe beuthèe keuuntông, beumenghargai peujuangan, beumenghargai jasa-jasa pahlawan. Nyoe keuh nyang taharapkan, nyang tainginkan. Maka hana laén nyang taharapkan daripada pemerintah, tolonglah ambil kebijakan yang bijak, harus punya pendidikan yang sangat terdidik. Nyoe keuh harapan dan cita-cita. Maka oleh karenanya, neuleueng lé droe tameudoa bak Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم استجب دعانا واشف مرضانا وارحم أمواتنا. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Mujibas Sa'ilin. Neupeuamphon dosa-dosa kamoe, dosa ureuëng syik kamoe, ya Allah. Ya Allah, neupeuseulamat iman kamoe donya dan akhirat, ya Allah. Ya Allah, neubri taubat kamoe sigohlom ajai kamoe meutôb mata, ya Allah. Ya Allah, kamoe nyoe nyang paleng le dosa, ya Allah. Dosa uroe, dosa malam, dosa tinggai seumayang, dosa tinggai puasa, dosa lahé, dosa batén, dosa nyang kamoe sengaja, dosa nyang hana kamoe sengaja. Kamoe nyoe peunoh deungon dosa, ya Allah. Neupeuamphon dosa-dosa kamoe, ya Allah. Neupeuamphon keu sigala dosa-dosa ureuëng syik kamoe, ya Allah. Nyang kamoe susah payah neupeulahé kamoe, nyang ka neubri susu keu kamoe nyang gohlom ék meubalah, ya Allah. Ya Allah, neupeumeu'ah keu ureuëng syik kamoe nyang ka hék neumeususah payah neumita nafakah ureuëng syik agam kamoe, ya Allah. Gara-gara neupike keu kamoe aneuëk kadang-kadang tinggai ibadah. Gara neupike keu kamoe, ya Allah, ureuëng syik kamoe kadang-kadang tuwoe keudroe, ya Allah. Neupeuamphon dosa-dosa ureuëng syik kamoe, ya Allah. Ya Allah, neubri keuluwarga kamoe, ureuëng syik kamoe beuseulamat iman, kaum muslimin muslimat beuseulamat iman neubri lé Allah. Neubri peumimpin kamoe, ya Allah, beuseulamat iman, beugeutem taubat sigohlom ajai trok, ya Allah. Neubri neupeulahé peumimpin kamoe lagée Sultan Iskandar Muda. Neukirém peumimpin keupada kamoe lagée Umar bin Khattab, ya Allah. Neukirém peumimpin keupada kamoe, ya Allah, lagée Nabiullah Musa. Neukirém peumimpin keupada kamoe, ya Allah, nyang adé, nyang bijak, nyang sangat murah até, nyang sayang keu kamoe, nyang taát keu Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, neupeujiôh daripada kamoe peumimpin nyang zalém, nyang dizalimi kamoe, ya Allah. Nyang dipeujiôh kamoe daripada Droeneuh, ya Allah. Neubri, ya Allah, peumimpin kamoe nyang jroh, nyang taát keu Droeneuh, ya Allah, bék nyang geulaknat lé Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, kamoe hana daya, hana upaya, ya Allah. Kamoe han ék meulawan, ya Allah. Hanya doa nyang kamoe lakée, ya Allah, bak Droeneuh kamoe meugadée, ya Allah. Neubri, ya Allah, peumimpin kamoe meujadi peumimpin nyang taát, nyang keu Droeneuh, ya Allah. Apabila peumimpin kamoe han item taubat, peumimpin kamoe terus zalém keu kamoe nyoe, ya Allah, neupeuhanco lagée neupeuhanco Fir'aun, neupeuhanco lagée neupeuhanco Namrud, neupeuhanco lagée neupeuhanco Karun, ya Allah. Tapi meunyoe peumimpin kamoe mantong gét, ya Allah, mantong neubuka pintoe taubat, neubuka hidayah, ya Allah, neujadikan peumimpin kamoe lagée ibarat Umar bin Khattab, nyang mampu neusayang keupada kamoe dan neucinta keu Droeneuh, ya Allah. Neubri, ya Allah, keudua ureuëng syik kamoe nyang mantong udeb, beumeuteumé ék u Tanoh Suci, beugeuteumé kalon Ka'bah Baitullah, beutrok neujak bak makam Nabi. Neubri, ya Allah, keudua ureuëng syik kamoe beuseuhat, beu ék geumita raseuki, ya Allah. Ya Allah, apabila raseuki kamoe jiôh, neupeutoe, ya Allah. Apabila raseuki kamoe sukar, neupeumudah, ya Allah. Apabila raseuki kamoe di langét, neupeutrön. Apabila raseuki kamoe di bumoe, neupeuteubiet, ya Allah. Apabila raseuki kamoe hareuem, neupeusuci, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Neupeujeuet keu aneuëk-aneuëk kamoe aneuëk-aneuëk nyang saleh, aneuëk nyang leubeh lam agama. Neubri keu aneuëk-aneuëk kamoe, ya Allah, meujeuet keu aneuëk nyang taát keu Droeneuh dan taát keupada kamoe, ya Allah. Hana pat laén kamoe meugadée, hana pat laén kamoe meulakée, ya Allah, ya Rabb. Neubri, ya Allah, keukuatan iman dalam kamoe menghadapi segala persoalan. Neubri, ya Allah, istiqamah. Neubri istiqamah dalam jiwa kamoe, seumangat kamoe juang, seumangat juang kamoe, ya Allah. Neubri kamoe beu ék menghadapi segala tentangan dan rintangan untuk meupeudeb agama Droen, ya Allah. Untuk mengajak umat kembali kepada jalan Droen, ya Allah. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah. Ya Allah, neubri kamoe, ya Allah, beuna keuseuhatan badan dan keukuatan untuk meulawan keuzaliman-keuzaliman nyang na di bumoe nyoe, ya Allah. Beu ék kamoe menghadapi tantangan dan rintangan deungon keusabaran dan berdoa keupada Droen, ya Allah. Hanya bak Droen, ya Allah, kamoe meulakée, kamoe meugadée, ya Allah. Kamoe han ék meuteun lé, ya Allah, keuzaliman nyoe. Tapi kamoe hana daya, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Ya Allah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Nyoe keuh mantong hai mi dan ayah nyang dapat ulôn tuan sampaikan. Mungkin di mana ada banyak kekurangan, kejanggalan, kesilapan, kekasaran. Lôn hanya saboh makhluk nyang mantong salah dan desya lôn lakée meuáh. Maka pat na kekurangan, kejanggalan mohon dimaafkan. Mudah-mudahan geupeuamphon segala desya. Amin ya rabbal alamin. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.